Alhamdulillah, puja-puji kehadirat Allah Subhanahu wa Taala. Nibak malam nyoe, Allah memuliakan geutanyoe untuk kembali bisa berkumpul dalam satu majelis, yang ini majelis adalah majelis yang selalu membanggakan oleh para leluhur geutanyoe. Majelis yang lagée nyoe yang selalu diidam-idamkan oleh para pencinta akhirat bagi umat Nabi Muhammad yang ingin lepas daripada kebinasaan dan masih mencita-citakan diberikan oleh Allah keridhaan fid dunya wal akhirah, ridha di dunia dalam keadaan bahagia, ridha watée tapeulikot dunia, mati dalam keadaan syuhada, dan singoh bak uroe kiamat lagée nyang neupeugah lé Allah, "Faman zuhziha 'anin nar wa udkhilal jannah faqad faz." Siapa yang bebas daripada jeratan api neraka, berkesempatan menginjak kakinya di syurga, maka orang itulah yang benar-benar sukses dunia dan akhirat. Untuk kesuksesan itu membutuhkan perjuangan yang luar biasa hebat. Tidak ada perjuangan yang paling besar, tidak ada perjuangan yang paling melelahkan kecuali berjuang membebaskan diri daripada api neraka Allah. Yang lain hana. Duek tanyoe dalam dunia tapeugah hék, beurangkaban hék, hana nyang hék kecuali hék. Singoh bak uroe kiamat. Masalah paling rayeuk, masalah nyang na bak uroe kiamat, dunia nyoe hana sapeue-sapeue. Hana sapeue-sapeue. Hana patéh kan lôn peugah. Ilôn pi bak lôn peugah-peugah nyoe, lôn peugah-peugah tapi keupeue lôn peugah. Dan lôn peudeungoe-deungoe haba nyoe bak ureuëng laén. Supaya saya sendiri juga mau menjadikan kebenaran itu benar adanya. Tapeugah susah dalam dunia, dum na susah tabanding ngon susah uroe kiamat. Tapeugah lelah that dalam dunia, seberapa banyak kelelahan bila dibandingkan dengan kelelahan menunggu keputusan Allah di Yaumil Mahsyar. Tapeugah lé geutanyoe phét that udeb, sakét that. Dum na teuma sakét nyan, sehingga hana lé ubat. Bila tanyoe bandingkan dengan sakét nyang abadan wal abadi, meunyoe Allah neubri keuputusan dengan keuadilan bak uroe kiamat, tanyoe salah sidroe daripada penghuni neraka. Maka oleh karena nyan, meunyoe lé geutanyoe ka tatem jak bak acara nyang lagée-lagée nyoe, sama dengan geutanyoe deuh ilée silapeh, walaupun lam minét nyoe. Geutanyoe nyoe ureuëng nyang hana that bulu keu donya, mantong tahawa keu akhirat, mantong tagalak keu seulamat. Inilah yang Rasulullah bicarakan dengan para sahabat, "Wa iza asya, asya sa'ida." Orang yang hadir dalam majelis ilmu, maka orang itu kalau seandainya dia hidup di dunia, maka hidupnya dalam keadaan sa'ida. Bahagia walaupun tanpa harta, tapi kita tenang, aman, siang dan malam geutanyoe dalam keadaan neubri lé Allah Taala udeb bahagia. Meunyoe maté, Nabi peugah nyoe maté bak buet-buet lagée nyoe geupeuamphon desya. Puncak keampunan itu di saat kita mendapati kemuliaan yang neubri lé Allah, yang diistilahkan mulia dengan syuhada. Para syuhada itu yadkhulul jannah bila hisabin, masuk dalam syurga tanpa ada beban apa-apa. Tamong dalam alam barzakh hanya untuk jak istirahat, bukan jak peutupat masalah. Kedatangan geutanyoe pada hari kiamat hanya menunggu keputusan Allah. Kita bebas daripada neraka, masuk dalam surga. Yang paling mudah tanpa terasa bak tamita jalan syuhada, lagée nyang geupeugah lé Rasulullah, walaupun untuk meureumpok pahala syahid le macam. Tetapi macam yang paling sempurna adalah dengan macam tamita ilmu agama. Lurus dalam berilmu, lurus dengan silsilah ilmu syariat, ilmu tasawuf, ilmu bahasa uroe nyoe, tasawuf, tauhid dan ilmu fiqah, jelas silsilah ilmu geutanyoe. Nabi neukheun, "Wa tariqu ilal jannah al ilmu." Na beutôi geutanyoe mantong hawa teutamong dalam syeuruga, beutôi tapeugah. Meunyoe beutôi, ci jak bak jalan nyang beutôi. Bék lé geutanyoe tamita jalan nyang salah, tajak mita jalan nyang han trok dalam syeuruga Allah. Meunyoe beutôi taneuk tamong dalam syeuruga, jak bak jalan nyang beutôi dan jalan nyang aman. Nyang toh jalan jak dalam syeuruga, kon lôn nyang peugah cit. Rasulullah ka lheueh geupeugah, "Wa tariqu ilal jannah ilmu." Jalan menuju dalam surga itu ilmu yang sempurna. Karena dengan ilmulah kita bisa tahu di mana-mana apa yang diperintahkan oleh Allah, nyang toh nyang neularang lé Allah. "Wa tariqu ilan nar al jahlu." Kalau kamu kepingin masuk dalam neraka, biarkanlah dirimu dalam kebodohan. Tak perlu engkau dekat dengan ilmu pendidikan. Tapi tanyoe han tatem maknanya. Beurangkaban jahat geutanyoe, walaupun muda peumayang that, walaupun geutanyoe macam modern na tapeubuet salah, tapi nyang ubé buet syahram tuak, tanyoe mantong hawa tatamong dalam syeuruga, kita juga kepingin berada dalam keadaan berbuat kebajikan. Meunyoe nyan taneuk mulai, meunyoe mantong na dalam até, insya Allah, Allah neubri, Allah hana kriet. Bahkan Allah Taala ka lheueh neumeujanji, "Ihdinas siratal mustaqim," lagée nyang ka tameulakée nyan beurita nyang na dalam Al-Qur'an, meunyoe bit talakée, bit geubri lé Allah. Manfaat jalannya. Jalan itu akan selalu ada di saat kita tidak menyimpang, hana berbelok arah. Geutanyoe tetap melangkah, walaupun pelan tapi pasti. Kita ingin menuju dalam jalan kepada, menuju di atas satu jalan yang jalan itu pernah ditempuh oleh orang-orang yang telah sampai ke syurga. Dalam istilah Al-Quran, "Siratal lazina an'amta alaihim." Ya Allah, berikan jalan kepadaku sebagaimana Engkau telah memberikan jalan yang benar kepada orang-orang yang telah Engkau pastikan dalam nikmat-Mu. Ka deungoe beugöt? Nyoe hana treb. Tabai lôn malam nyoe, nyoe kan woe jinieum, nyoe jinieum ka ucu. Nyoe lôn teubiet inoe teuk. Nyoe lôn kira-kira ka selesai. Adak han selesai bandum. Na tugas beban di ateueh lôn. Nyang neupeugah lé gurée-gurée geutanyoe, geuyue peugah dak tabai lôn mantong lôn jak-jak, meunyo ka abéh tapeugah nyan, nyan ka tatreun nyoe. Hék teuka tiep hék teubunoe uroe. Ya Allah neubri keupada kamoe jalan nyang lagée jalan nyang ka neujok keu ureuëng neubri nikmat lé Droeneuh. Toh jalan nyang ka ureuëng meurumpok nikmat, nyang ka deuh ilée para nabi-nabi, para rasul-rasul itu terjamin. Para aulia, para syuhada nyang ka na. Teutapi lé geutanyoe gohlom taturi nyang toh nikmat. Tanyoe nikmat nyang tanyoe peugah lé nikmat muphom droe teuh. Tapi nikmat nyang muphom agama, nyang teupeugah dalam agama, kon lagée tanyoe peugah. Nikmat itu sesuatu yang mendekatkan dirimu kepada Allah. Nyang toh nyang geukheun nikmat, "Wa kullu syai'in ma'aka yuqarribuka ilallah fahuwa nikmat." Sesuatu yang dapat mendekatkan dirimu kepada Allah, walaupun apapun itu, ngon na ata nyan geutanyoe toe dengan Allah, nyan keuh nyan nikmat biet-biet. Nyoe nyang geuyue mita bak geutanyoe, bék tamita ata hana peureulée. Ata nyan tapaké untuk ata peureulée, nyan jeuet. Geutanyoe jak u blang mé cangkôi, cangkôi nyan hana peureulée lé blang. Tapi han jeuet tapula padé kadang nyan hana cangkôi. Meunan lah kira-kira. Sedangkan nikmat yang tidak bisa mendekatkan tanyoe kepada Allah, itu salah besar. Wa kullu ni'matin la yuqarribuka ila Allah fahuwa baliyatun. Peue mantong nyang ka neubri lé Allah, nyan nikmat nyan. Cuman nyoe ngon kon nilai nikmat nyang beutôi, ci tangieng lé geutanyoe ngon lheueh na ata nyan, na meutamah toe tanyoe deungon Allah. Artinya, meunyoe tinggai seumayang barokon, ka teuingat teuka-teuka, óh watée geutanyoe lheueh na ata nyan na meuri lé geutanyoe, meuleubeh-leubeh le ibadat dibandingkan deungon lalée ngon buet nyang hana manfaat. Meunyoe memang ata nyan na di hue geutanyoe, lheueh na ata nyan di hue geutanyoe bak jalan nyang leubeh dekat deungon Allah, maka itulah yang dikatakan dengan nikmat. Tapi meunyoe ata nyan bak geutanyoe hantoe tanyoe ngon Allah, nyan nikmat nyang menjadi laknat di kemudian hari. Nikmat lawét nyoe teunang pura-pura, tetapi geutanyoe akan menjadi manusia yang celaka. Na'udzubillah. Kesimpulan ini dia, nyang ka taeu lé geutanyoe, nyang ka lheueh geupeubuet lé ureuëng awai, hana nyang laén, tok sipeue nyang na. Selain daripada itu tidak ada yang bisa mendekatkan diri geutanyoe kepada Allah, itulah ilmu yang bermanfaat. Nyoe neucép-cép, nyoe ngon kon neutimang-timang, meunyoe nyoe neupeujak, meunyoe kon pih hana masalah. Hana neupatéh pih lôn hana rugoe. Dan hana jeuet keupada malée. Neutimang-timang, neupunyueng-punyueng, meunyoe nyoe tapeujak, meunyoe kon sama dengan tamita laén nyang leubeh gét. Sabab laén-laén geutanyoe, laén cara tajok keusimpulan. Keusimpulan nyang kana, nyang ka lheueh tangieng, nyang ka lheueh geupeugah lé gurée, nyang paling mengarahkan, yang paling besar manfaat untuk mengarahkan diri kita dekat kepada Allah, hanya ilmu agama. Nyoe droeneuh ureuëng jak-jak nyoe, ureuëng jak-jak bandum, mak-mak, ayah-ayah bandum nyang na keunoe malam nyoe, nyoe geutanyoe nyoe ureuëng ék beuet. Sehingga watée taék beuet aneuk tanyoe juga takirém bak teumpat nyang na ileumé agama. Berarti tanyoe tatu'oh paké aneuk nyan ngat na pahala keu geutanyoe. Na hareuta lé geutanyoe beu geubri lé Allah Taala. Nyan hareuta nyang geupaké nyan kareuna na ileumé. Tatu'oh paké nikmat hareuta, dan lheueh buet tacok hareuta geutanyoe nyan, tahibah, tawakaf, tapeulaku bak buet nyang maslahat. Lagée malam nyoe meuseue, alhamdulillah, dari bunoe uroe tanyoe ka tameuripée-ripée, tameujok-jok ubé-bé na. Ubé-bé mampu tabi, ka tacok lé geutanyoe untuk tapaké keu khanduri maulid. Nyang ladôm ka tapaké khanduri maulid, nyang ladôm ka tapaké untuk tapreh jamé. Nyang laén daripada nyan ka tapaké untuk tameuseudeukah keu aneuk yatim. Pakon roh buet nyang lagée meunan? Kareuna na tabeuet. Dan na ureuëng nyang ka geubeuet, nyang ka lheueh geubeuet, tapi hana geupeubuet lom. Itu bertanda ilmu yang ada padamu masih kalah dengan kejahatan yang pernah tanyoe lakukan. Kegelapan lebih dominan dibandingkan dengan cahaya yang bisa menerangkan jalan kebenaran. Tiga treuk tacok keusimpulan, hana dua. Nyang paling penting lam udeb nyoe, tok ileumé. Tanpa ilmu, kamu bukan siapa-siapa. Bék ilée tapeugah ileumé akhirat. Ileumé donya na sajan teuk meuhai geutanyoe, iteutot lé gob. Lagée contoh ureuëng jeuet geumé moto krok, nyan teuh jak u blang peumeuhai ngon na. Mandum ureuëng jak u blang jak peugah bak supir moto krok, nyoe ka sakét-sakét nilai lé krok kana keu ringan sakét hom na. U rumoh ijak ureuëng, saka-saka iba, até ka meukarat. Na ileumé geutanyoe pula padé, nyoe droeneuh mak-mak ureuëng seumula lam blang. Nyan watée musém seumula peumeuhai droeneuh. Ijak tueng lé ureuëng, han ék neujak ijak tueng. Gara-gara bak droen ada ilmu, artinya ada sesuatu yang geutanyoe miliki nyang hana bak ureuëng laén. Tata cara ileumé nyan peue lé? Ileumé nyan maklum makna jih. Makna maklum mufhum. Mufhum tata cara. Ureuëng jeuet peugét honda, ileumé perbengkelan, ada orang yang punya ilmu duniawi. Sifatnya dunia, ileumé perbengkelan. Ileumé tempé ban honda, tempé ban moto. Nyan cukup meuhai ureuëng tempé bahan bak ureuëng teungoh baca bahan. Teungeut tapugoe, beurangkaduek tabayeue. Peue lom nyang iéleumé akhirat? Iéleumé donya meunyoe hana tapeukawen ngon iéleumé nyang beumanfaat untuk akhirat, nyan iéleumé nyan jeuet keu laknat. Ngon iéleumé peungeutahuan dunia tanyoe roh tapeungeut gob, roh tailanya gob. Tapi di saat na iéleumé agama, na iéleumé nyang diarahkan geutanyoe untuk keuseulamatan akhirat, lagée ureuëng kaya nyang le hareuta gobnyan na iéleumé agama. Contoh, toh contoh, nyoe contoh ureuëng po dayah nyoe baroe jih. Tanoh neuwakaf. Nyoe binoe raya tanoh geutipa laju geupeugöt surat, neupeugah nyoe tanoh nyoe neupeugöt keu dayah. Hék geukeudeh keumita sula jaloe geugeubloe ataupun gata hék ka geubeutheun, teutapi óh watée dudoe ka geujok keu teumpat ilmu agama. Na rugoe gét, euntak ngon malam nyoe gobnyan gohlom rugoe. Nyang na laba gobnyan meuningkat. Maken ramé ureuëng jak, maken ramé ureuëng jak duek-duek lam lampôh dayah nyoe, maken jai pahala keu ureuëng nyang wakaf. Tapi meunyoe ureuëng dengki, malam nyoe hai ya lé, oi, gét na kuat jak lé pahala gobnyan. Nyan geukheun teungku ureuëng meudakwah. Nah, meunyoe meunan cara keu beda jak keudeh lé. Ha, beda jak lé, gobnyan nyang cok laba. Nyang peugah laba nyan toh kon lôn cit. Allah ka lheueh neupeugah dalam Al-Quran. Ata nyang neupeugah dalam Al-Quran nyan keuh nyan iéleumé agama. Watée ka manfaat ata nyan bak sidroe-droe ureuëng, akhirnya gobnyan yakin, gobnyan beuhe, hana teulah geuleuem ninggai, hana sampai lagée beurita lam Quran, geupatéh di ateueh peurintah Allah, "Wa anfiqu ala ma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut." Sigohlom maté gata, hai manusia, na lôn jok keupada gata beurangkapeue, neupeugah lé Allah. Nyang na ladôm ureuëng geupeukaya ngon aneuëk, ladôm geupeukaya ngon hareuta, ladôm geupeukaya deungon beunda-beunda laén. Nyan ata nyan neupeugah lé Allah geuyue infak. Makna infak, anfaqa itu berikan yang bermanfaat untuk agama. Pakon geuyue jok? Bék sampai teulah até ka meuninggai. Watée ka meuninggai, baru teuakheun lagée nyoe, lagée nyang na lam Quran. Ha, fayaqulu laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun minas shalihin. Nyan di ureuëng nyang ka meuninggai-meuninggai tu, nyang ka geutamong-tamong dalam kubu, cara tanyoe, ma tanyoe, yah tanyoe, nyang ka geuéh lam kubu, nyan ureuëng nyan mandum geuranggong lam kubu, geulakée woe u donya, geupeugah bak Allah, "Neupuwoe lôn ya Allah u donya," neutanyong lé Allah, "Keupeue kalakée woe u donya?" Fa asaddaqa, lôn keuneuk jak meuseudeukah, ya Allah. Hai teulatah jaga ka goe kah, teulatah teukeujui ka goe. Pakon uroe nyoe baru kalakée untuk jak meuseudeukah. Wa akun minas shalihin, ya Allah. Neusayang keu lôn, ya Allah. Ngat na manfaat keu lôn beu. Ngat göt udeb lôn lam kubu, pat ka teupeue göt lam kubu gara-gara seudeukah. Lôn kalon ureuëng nyang meuseudeukah, meuseudeukah nyoe mandum, ya Allah. Ureuëng nyang cukup bahagia geuudeb rupanya di sinoe. Neubri watée keu lôn, ya Allah, untuk lôn woe, lôn jak lakée, beu bak keuluwarga lôn, ata ka hék keumeumita keuneuk jak meuseudeukah. Kan na teungku keujadian bak geutanyoe ureuëng Aceh. Nyoe bék meudaleh gara-gara lumpoe, tapi lumpoe. Na ureuëng geulumpoe wai gobnyan, mak geuh ka meuninggai, ayah geuh ka meuninggai. Geulumpoe sang-sang lé gobnyan arwah mak geuh geuwoe u rumoh, deuh geungieng. Mai lôn hana goe keumeulumpoe-lumpoe keu ma, ku ka meuninggai, kupreh ka kupreh-preh trok lumpoe nyan. Pakon hana geujak peugah sapeue bak lôn? Pakon hana geujak lakée sapeue arwah nyan bak lôn? Kadang teungku han geujeuet lakée lé. Bak aneuëk nyang durhaka han geupeuleumah droe geuh ureuëng nyan. Nyang ka lheueh meutuléh dalam kitab Daqaiqul Akhbar. Keujadian tanyoe na lumpoe nyang geupeugah lé ureuëng tuha, mak tanyoe ka meuninggai, keuluwarga tanyoe ka meuninggai. Takalon lé geutanyoe sang-sang nyang deungon teuk, ureuëng ka meuninggai nyan geuduek sidroe geuh bajée beukah, geuduek tahe, lagée hi sakét geumeuleumpah brat. Preuek teukeujot teuh. Nyang tabeudôh tanyoe tapeugah bak ureuëng sampéng ataupun bak ureuëng nyang muphom meunurot geutanyoe. Hai lôn meuklam kulumpo kan. Kulumpo mak lôn mantong. Deuh lôn ngieng almarhum mak lôn, almarhum ayah lôn nyang ka meuninggai, almarhum aneuk lôn nyang ka meuninggai. Kiban deuh geuh teuma, bajée geuh hana, ija geuh beukah, badan geuh that beujeuet, até geuduek meuri keu di teungoh susah. Pakon lé meunan, pakon lé deuh meunan? Nyan geujaweueb lé ureuëng tuha, "Neuk, bék lé kapeugah sapeue, kajak u keudè, kabloe ukeue saboh tumpôk, kapuwoe u rumoh, katagun lagée jeuet katagun peue nyang mudah, kajak cok aneuk yatim meudua lhée droe, kabi khanduri neuk i rumoh, kaniet keu ureuëng syik keuh, nyan ureuëng syik nyan butuh keupada bantuan gata." Nyan ma geuwoe geujak meulakée. Tapi hana jeuet geupeubuet keudroe geuh. Tapi kon cara nyan nyang jeuet geupeugah. Geupeuizin lé Allah. Pakon geupeuizin lé Allah Taala? Karena gobnyan jameun na pernah geupeubuet keu ureuëng laén, kadang até lagée meunan. Maka dalam dunia nyoe semuanya ada balasan. Tanyoe-tanyoe teuka meuninggai di teungoh pasti takheun. Fa asaddaqa wa akun minas shalihin. Nak meutatuduk dub na le pahala seudeukah, pahala bantu agama Allah. Hana nyang rugoe ureuëng meuseudeukah, Nabi ka lheueh geumeusumpah. Wallah la faqra liman tasaddaqa. Tak ada orang yang papa. Demi Allah, orang yang bersedekah itu tak akan pernah merugi dalam dunia. Han gasien Nabi peugah. Nyoe lé ureuëng nyang po tanoh nyoe kok preman geuh nyang idéh, nyang tinggai lawét nyoe bak aneuk geuh, meulanya geuh idéh. Nyang ka aman nyang tanyoe that. Mana tatinggai lawét nyoe bak aneuk bagi, meunyoe hana geupakée bak buet ibadat, maka ureuëng syik lah nyang meukarat. Karena gobnyan nyang keubah. Masalah tanyoe ureuëng syik singoh uroe kiamat, masalah nyang tamita inoe lam donya, mak. Le masalah lam donya, le masalah uroe kiamat. Meunyoe hana ingin bermasalah dalam uroe kiamat, maka bék peugét masalah dalam donya. Tanyoe jak lam donya nyoe kon mita-mita masalah. Masalah nyang kana hai tapeuglah, peue lom tajak tamah deungon masalah nyang laén. Seumoga nyang tapeugah nyoe jeuet keu beuban pikiran geutanyoe, jeuet keu barang ingatan geutanyoe. Nyoe keuh nyoe geukheun ilmu. Kita punya harta dan juga punya ilmu. Tahu dengan fungsi harta yang bermanfaat untuk dunia dan akhirat. Akhirnya terpanggil até yakin untuk meuseudekah. Na di ureuëng peugah, kadang-kadang até mantong droe geujameun lé ureuëng po tanoh nyoe, ureuëng po seumeujid, ureuëng wakaf tanoh keu seumeujid, ureuëng wakaf tanoh keu meulasah, ureuëng wakaf tanoh keu dayah, ureuëng wakaf tanoh keu teumpat-teumpat laén, keu rumoh sikula dan lain sebagainya. Na ureuëng that, peue that, bék neuwakaf mandum, sayang keuluwarga na hana jiteupeue, hana neukeubah sapeue. Geujaweueb, nyoe lôn ata droe kumita. Lôn jameun hana sapeue na kusi. Na aneuk, na keuluwarga, ijih mita keudroe dan hana kusayang. Sabab adak kusayang that ilôn, meunyo awai maté jih, icok lé awak laén dilôn. Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha. Bék tajak peususah droe ngon masalah lam donya nyoe. Ka lheueh geutanggong jaweueb lé Allah. Meunyoe ragu, berarti iman geutanyoe nyan mantong dalam keraguan. Mak meutuwah ayah bapak dum, lôn berterima kasih banyak malam nyoe kepada bandum para panitia nyang ka neupeugöt acara nyoe, para donatur di mana-mana, nyang na dari sinoe ataupun nyang na di luwa gampông nyoe, nyang na dalam perantauan, nyang ka neumeukirim-kirim baju-baju sapo, neujok bak Abi, Abi hanya bisa membawa. Neujok bak pimpinan, gobnyan hanya mampu mengarahkan. Neujok bak dewan guru, lé dewan guru hanya geupeulaku sagai. Oleh nyan, neujok bak Pak Keuchik, Pak Keuchik hanya peunanggung jawab. Tuha peuet, tuha lapan, para pemuda, tokoh-tokoh masyarakat, terima kasih. Ini adalah bahagian majlis perkumpulan yang sangat-sangat neugalak lé Rasulullah, yang neucinta lé para sahabat, yang juga Allah Taala membicarakan dalam Al-Quran. Meunyoe hana geupeugah lam Quran, ilôn pih hana mumang kujak peugah nyan bak droe. La khaira fi katsirin min najwahum "Illa man amara bisadaqah au ma'rufin au islahin bainan nas, wa may yaf'al zalika ibtigha'a mardatillah, fasaufa nu'tihi ajran 'azima." Pakon lôn peugah ata nyan? Karena Allah ka geuyue peugah lam Quran. Meunyoe hana kupeugah desya lôn, berarti lôn kuyak-kuyak thom beurita. Oi, droen nyang teupeue ata nyan, alhamdulillah, sama-sama teupeue. Ék na rugoe teuma ata lôn peugah, hana cit. Idroe ka lheueh jeuet neudeungoe ata that meulanjut na rugoe, hana cit. Peugah, na ayat laén, "Fadzakir fa inna dzikra tanfa'u lil mu'minin." Sama-sama ureuëng meuiman geuyue meupeuingat-peuingat di ateueh haba nyang bermanfaat. Pasti bermanfaat untuk dunia dan akhirat. Lôn teujeuet peugah, karena Quran droen sama Quran lôn. Iman droeneuh sama lagée iman nyang na bak lôn. Nyang droeneuh yakin sama lagée nyang lôn yakin. Dan droeneuh nyang neurencana lé droeneuh sama cit nyang lôn reuncana ilôn. Mandum tanyoe keupingin baik di dunia dan di akhirat. Permainan, kelompok nyang gét, perkumpulan nyang baik neupeugah lé Allah. Nyoe jai nyoe. Ho-ho likot tu. Nyoe meuteukadin nyang tabileueng kadang, trok keudeh di uluwa jih kadang na ribai. Lôn kalon bak jalan lé ho ureuëng dari sideh. Nyoe meuteukadin bandum, meuribai kadang ureuëng malam nyoe inoe bak keudeh. Na lagak rot ramé ka göt. Bak Allah Taala na manfaat dalam benteng. Barô manfaat pakriban, illa man amara bisadaqah. Lam kawan geutanyoe nyang ramé-ramé nyoe geubeudôh ureuëng beurangkasoe sidroe, ataupun tatunyok ureuëng sidroe lé geutanyoe. Neujak droeneuh, neumat miet that, neupeugét pengumuman nyang bahwa ureuëng nyang ka trok keunoe geujok péng bacut-bacut sapo ngat tapeugét agama Allah. Peue atra nyang peureulée agama ngat geujok bacut sapo. Illa man amara bisadaqah. Barô gét meunyoe na lam keulompok nyoe ureuëng pakat mita seudeukah. Keusoe? Oh, hana tapakat laju. Ha, bunoe céléng kali jak teuka, tapi ramé ureuëng lakée meu'ah. Ha, ho ka panitia, jak lom. Meunyoe hana neujak droe, tu jak awak lôn nyoe. Ataupun meunyoe bit-bit meureumpok hana peue, kutreun lôn siat, bak kujak lôn pasti le. Nyan meunyoe kujak droe, kupasti jai, kuyakin le. Sabab meunyoe até neujok, dit neujok, kupoto, kupeuék bak Facebook. Ngai turi ureuëng kriet lam donya nyoe lé ureuëng. Tapike cara ma, padahai ka kon. Ya, illa man amara bisadaqah, nyang hareuta geutanyoe nyan uroe nyoe tajok. Di donya gét, uroe kiamat geubalah lé Allah. Au ma'rufin, perkumpulan nyang gét, perkumpulan nyang membicarakan kebaikan dari bunoe, neuék abi, neuék pimpinan, neupeugah geuyue beuet geutanyoe nyan buet ma'ruf. Kiban hana gét? Na keujeuet meunyoe ureuëng peugah hana gét buet nyoe kan, nyai droe kupiah na that teukeujeuet ku, kukira aju ureuëng peugah nyan meunoe. Sang gobnyan dilahé jameun prematur. Nam nyan di umu. Gobnyan dilahé trok keunoe donya, teuka rayeuk teukeujeuet-keujeuet. Na seutém lé. Teungoh manyak geutat ka lheueh geu pintat. Na rhot layun meutujoh geu, na geureumpok urot. Mai peugah draba kèe-kèe sapu, hana payah tapeureumeun pih nyan. Ha, bèk tapeususah droe teuh ureueng peugah han jeuet nyoe, han jeuet jih, hana meunoe, hana meudeh. Nyan iga nyan kureueng sehat. Tameudoa bak Allah Taala ubak meureumpok ubat, bèk pungo sampai ngon meuninggai. Nyoe. Ya. Illa man amara bisadaqah au ma'rufin. Nyang bunoe neupeugah neupakat beuet, neupakat bahu-membahu dalam kebaikan, bantu-membantu dalam kebaikan. Nyan buet gét. Au islahin bainan nas. Taduek geutanyoe bak ramé-ramé nyoe, tapeudamé ureueng meudawa. Na syedara tanyoe nyang ka trép hana geupeugah-peugah haba, tapeugah acara sigoe. Ka that trép ureueng nyan hana geutem peugah haba, tapeugah acara sigoe, gobnyan na geujak, ureueng laén na jak. Taduek geutanyoe untuk tapeugah, hana gét geutanyoe tameubungéh-bungéh. Meunyoe lhèe macam nyoe tatem peubuet, peugah lé Allah, "Wa may yaf'al dzalika ibtigha'a mardatillah," soe nyang tem peubuet nyan karena mengharap ridha Allah, "fasaufa nu'tihi ajran 'azima." Preh uroe kiamat kujok syeuruga, peugah lé Allah. Maka, bèk susah. Na ureuëng yue, nyoe uroe nyoe na ureuëng yue meuteumé bak geutanyoe. Nyan kan puéh keu ureuëng nyan. Teungoh taduek-duek lé geutanyoe inan bak keudè kupi, trok ureuëng mita seudeukah. Hana deuh tangieng na ureuëng cukée, hai neujok seudeukah bacut. Nyan ureuëng jok nyan, ureuëng yue jok nyan, ureuëng peubuet asoe Quran. Meunyoe tatem tajok, tanyoe mé tatem jok, tabuet peurintah Allah nyang na dalam Al-Quran. Seumoga nyang tapeugah nyoe ala kadar bacut, tatuho arah peue teuma nyang taneuk peubuet ukeue nyoe dan peue teuma nyang teungoh tapeubuet, dan pakiban cara bertanggung jawab dengan Allah. Insya Allah, Allah Taala neubri kemudahan pemahaman kepada geutanyoe untuk ingin mengikuti wasiat-wasiat Baginda Nabi Muhammad. Teurimong geunaséh kepada gurée beserta keluarga dan segenap para dewan guru yang masih mau membantu pergerakan kebajikan agama di sinoe. Semoga geutanyoe mandum dalam lindung Po teu Allah. Selanjutnya, terima kasih ta'zim wa ikraman kepada mandum gurée-gurée ulôn tuan nyang na di daerah nyoe, nyang na dalam gampông nyoe, nyang na dalam sekitar nyoe. Karena lôn yakin sangat, jai that teungku gurée-gurée ulôn tuan nyang na di daerah Gampông Aré, Ribée, ha, óh lheueh nyan keunan ukeue lom ataupun keudeh u likot, baik nyang dari dayah Kuta Krueng ataupun nyang dari dayah Mudi dan dayah-dayah laén. Pakon meunan lôn peugah, karena ilôn dua boh dayah na pernah lôn pasoe nan. Meunyoe bak dayah laén na lôn éh-éh watée lewat-lewat, na lôn meuduek-duek ngon gurée-gurée, meunyoe jak beuet ban saboh nyan na tajak beuet siat, walaupun simalam, walaupun dua malam, kadang lhée uroe, teutapi nyang jak hana woe-woe siat watée nyan di Kuta Krueng ngon di Mudi. Seumoga mandum gurée tanyoe, gurée-gurée nyang na dalam sagoe nyoe, para pimpinan dayah, pimpinan balai pengajian, pimpinan majelis taklim, selalu dalam maunah Allah, dalam lindung Po teu Allah, baik di dunia dan di akhirat. Terima kasih kepada Teungku Keuchik, Teungku Imum, Tuha Peuet, Tuha Lapan, tokoh-tokoh masyarakat, para pemuda, ketua pemuda, para pimpinan-pimpinan majelis, kepada para anggota majelis taklim nyang ka neumeutem-tem bak teumpat nyang mulia nyoe, seumoga tem geutanyoe nyoe akan tercatat dalam buku malaikat. Terima kasih kepada aneuk-aneuk yatim, kaum fakir miskin nyang na di sinoe, nyang ka neubantu untuk neupeulagak, neupeumulia acara ureuëng nyoe nibak malam nyang mulia nyoe. Terima kasih kepada mandum simpatisan, para donatur, para santriwan dan santriwati, dan wali-wali murid yang telah mendukung ini acara. Semoga mendapatkan pahala di sisi Allah, mendapatkan syafaat daripada Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka. Nyoe jeuem 10.30 lewat 10 minit. Poh padum peuleueh? Poh 11, ha? Poh padum? Poh 12. Poh 11, 11.30. Hana gata guna poh padum? Jeuet peugah ju ban galak droe. Nyan tatanyong, nyan tacok keusimpulan. Bék hana basa-basi. Ya. Ilôn pih hana reuncana meuninggai malam nyoe. Gohlom reuncana malam nyoe ka trok ajai hu. Insya Allah Taala, sebagaimana yang ka na sampaikan keunoe sigohlom tamulai, karena nyoe tanyoe pengajian, treb-treb sigoe lôn jak saweue bunoe na lôn duek-duek ngon Abi lihat, lôn tanyong, di beliau lôn treun bunoe inoe, lôn sampaikan pandangan, pendapat, arahan, adak duek inan lôn tanyong. Putra Abi nyang jeuet lôn peugah ilôn, nyang hana mangat nyang neupeugah droe. Meunyoe droe kupeugah Abi ya, sapeue hana mangat di. Kupeugah that-that. Teuma nyoe malam nyoe droe-droe, walaupun neupeugah that-that, tapi beda ureuëng peugah. Kiban nyang gét bak droe. Kiban nyang gét bak droeneuh, putra nyang reuncana droeneuh peugah, i kamoe nyoe kana langkah neubri lé Allah. Hai trok bak tingkat, malam baroe samaliah, bak jadeh ujeuen, tiep rayeuk. Baca Fatihah, meuseulaweuet, bèk na ujeuen, karena geutanyoe tapeugah khanduri untuk tapeumulia uroe lahé Rasulullah, keubeureukatan neubri lé Allah luar biasa, nyoe malam nyoe sama dengan biet-biet na. Peue biet-biet? Biet-biet dalam tulông Allah. Jinoe ujeuen. Kamoe teubiet bunoe-bunoe nyoe ujeuen bak jalan. Ha, mantong puna ni trok Ulôn Putu, teugeuteulepon bunoe na ka trok Ulôn Putu, ujeuen. Rayeuk ujeuen, bulut teuh. Ha, ukuran payah hanjeuet tajak moto tajak. Ha, tamong tanyoe u jaleue, ha, nyan inan barô tho jalan. Nyoe rahmat Allah. Cuman ulôn di malam nyoe, na peue si lôn peugah bak droe. Meunyoe cocok tamusyawarah malam nyoe, berarti talanjutkan, meunyoe hana cocok, nyoe bèk neuundang-undang lôn lé. Lôn hana kujak lé, beugöt nyang ka lheueh tapeugah hana neupeujak, berarti meunyoe kujak lom lôn beutôi-beutôi jak lôn lam teumpat salah. Nyoe lagèe tapeugah siat treuk, watèe ka tapeugah, meunyoe neutem peujalan, insya Allah lôn jak lom ngon acara lagèe nyoe. Tapi meunyoe teukeudi hana berjalan, sama dengan lôn jok keusimpulan, tanyoe hana cocok tamusyawarah dua. Sabab nyoe malam nyoe taduek tamusyawarah. Tamusyawarah bagaimana yang lebih Islam, yang lebih göt. Tameupeugah-peugah. Dalam meupeugah-peugah nyoe, tabi hak kepada ureueng droeneuh untuk bertanya. Insya Allah, jeuem poh 11 tabuka watèe ataupun lewat-lewat poh 11 bacut, tabuka watèe keu tateumanyong telepon nyoe. Deh maknum ipeugah, biar lôn bui keunan di panggong nyan. Peubuet. Unang keu lagu saboh bubah. Trok keunan imam mi hing-hing treun ju. Ha, hai jeuem droe-droe nyang peugah-peugah bèk lagèe jih. Ha, lheueh neujok, lheueh tajok mi treuk. Bak neubeutôi neutanyong, dudoe bak neungieng ureueng ngieng watèe nyan tu hana buet nyang na lam donya nyoe nyang hana teujawab dalam Islam. Geujaweueb dalam Islam dua macam, jeuet ngon han jeuet. Artinya, meunyoe nyang ma'ruf, nyang göt sabe jeuet, ataupun nyang salah, nyang jroh, nyang islah, ataupun nyang salah, itu selalu boleh. Kalau memang itu batilah, maka selamanya tak boleh. Dari barangkapeue jeuet. Barangkapeue pertanyaan tetap urusan dengan agama. Nyang bèk tapike, idroe pesan meunyoe kutanyong nyoe, nyoe hana hi huköm, hana hi agama, ma agama tu. Hana pertanyaan nyang hana terekam dalam aturan hukum agama. Meunyoe na pertanyaan, siat treuk tajaweueb. Nyang laén daripada nyan, nyang neupeugah lé Teungku Hasbi bunoe, na catatan awak nyoe lôn lakèe bantu bak aneuk miet dayah, bak aneuk yatim nyang ka rayeuk-rayeuk, hai uroe nyoe ka fakir di jih, ka miskin ni. Biar dijak awak nyan yatim hidup. Ha, nyoe ka glah tujoh awak nyoe dayah. Ka lheueh lôn deuet-deuet, ka lheueh lôn peugah-peugah, lôn lakèe macam-macam, lôn nyan kulakèe kiduek, kulakèe koh takue, kulakèe sie, kulakèe koh punyueng ni. Ha, ka that jai ka ipabeh péng lôn. That jai ka ipabeh breueh lôn. Masak lôn hanjeuet kuyue sapeue bak awak nyan. Dah hana kuyue jak u blang, dah hana blang bui lôn. Lôn peugah, kôb trép ka. Meunyoe teukeudi hana kapeubuet kali nyoe, awak kah nyang ka kapajoh ata lôn, nyan hana lé idin untuk katinggai inoe, nyang ka kapajoh ata nyan kabayeue, kakira mandum, padub na kacok péng lôn, padub na kapabeh hareuta lôn inoe, nyang meulalui lôn, bayeue bandum. Meunyoe hana kabayeue, awak kah masalah. Tahôi. Untuk kareuk bayeue, meunyoe péng ka hana. Na kadeungoe bayeue, kapeubuet ata lôn yue mantong, insya Allah teubayar. Putra teuma tanyong Nabi, ka tulông catat that ilôn han kureumpok teumuléh. Ureueng geuteumanyong bak lôn, ilôn hana kureumpok tuléh, geuyue peugöt han kuteumé, hana watèe aku. Pakon hana watèe, ka deuh kujak-jak, ho kujak? Kujak-jak bèk deuh awak kah. Ka tulông tuléh siat nyang brat that le peutanyaan lawét nyoe hana teujawab, han ék tajaweueb, panyang-panyang that dak tathot. Masalah siep wanita. Putra teuma lôn tuléh siat, tuléh siat dari darah, dari masalah darah haid, darah nifas, darah istihadah, beuleungkap. Kabuka kitab, kamusyawarah, lheueh katuléh, kapeuleumah. Pat nyang hana beutôi, nyan jeuet tapeubeutôi. Nyang hana jeuet geutanyoe, tatanyong bak gurée-gurée geutanyoe. Jadi nyang lôn peugah sabab na matan kitab. Ha, nyoe bak buku nyoe, ha, buku nyoe, nyoe na matan kitab. Nyoe neubuka di dalam, oh, na bahasa Arab tu. Bahasa Arab nyoe matan kitab. Lôn harap kepada gurée-gurée nyang na di sinoe, meunyoe memang na nyang salah ituléh, lôn kritik. Ha, sabab di awak nyoe, nyoe baru phon dimulai. Lôn boh nan, bék hana nan, lôn boh nan buku nyoe, I'timadun Nisa ala Taharah. Pegangan kaum perempuan untuk bersuci. Tanyoe jai that masalah tadi po, ngon masalah haid nyan. Hingga lé tuléh beuleungkap, lé buka, mahli kitab nyang na, kitab nyang ka lheueh ibeuet lah. Ha, insya Allah Taala na referensi dalam. Nyan keuh pegangan. Karena haid nyan persoalan besar. Lam Quran disebutkan, akan ditanya pada gata oleh kaum perempuan gata, hai Muhammad, anil mahid, tentang haid. Maka jawablah. Jadi na warna-warna lagée kan tuléh lam kitab, meunyoe neucok, terima kasih. Dan meunyoe hana neucok, meunyoe teukeudi neucok hana baca, lôn berterima kasih banyak. Berarti droe neuhargai catatan awak nyan. Meunyoe teukeudi tatem cok, hana meunan ku, neujok ongkoh droe sagai. Hanya neujak keudeh wilayah kan, jeuet dimeuseudekah 20 ribée saboh. Ipeugah buku jih yum 20 ribée. Nyang leubeh daripada harga dicetak, nyan ata nyan akan tapulang keu dapur umum ataupun tapakai untuk kebutuhan awak nyoe dayah, leubeh-leubeh nyoe keuneuk mulod dayah. Nah, keuneuk mulod dayah buleuen-buleuen that treuk, nyan seudeukah ureuëng droeneuh, lôn hana lôn kalon padub, hana lôn bileueng pih padub, urusan ureuëng nyoe geucok geupuwoe keudeh. Na buku na dua boh, saboh treuk kumpulan doa nyang na lam Quran, leungkap dengan asbabun nuzul. Ha, artinya na makna, ayat padub, surat keu, nyan doa-doa nyang na lam Quran tu, nyoe buku nyoe. Ha, meunyoe tabaca, taseutôt keudroe lam Quran kan hana teupat. Teuma nyoe ka item peusapat. Ha, lôn ucap terima kasih keu awaknyan. Lôn peuleumah, lôn peugah bak droeneuh, kon kupeugah nyoe, kupeugah jih. Tanyoe ureuëng dayah beutatem teumuléh. Meunyoe han tatem teumuléh lé tanyoe, ituléh lé gob. Ituléh lé awak Wahabi, ituléh lé awak Syiah, ituléh lé awak liberal. Abéh reuloh akidah ureuëng tu. Nyang keujeuet tanyoe ureuëng pesantren, meunyoe han tatem teumuléh, reuloh teuh. Tanyoe han reuloh mantong na pat tabeuet. Kadang ukeue teungku singoh hana pat tabeuet lé. Hana mungken lé geutabeuet. Nyoe lagée keujadian nyoe maken treb ka na aju-aju. Paleng kureueng na catatan-catatan kecil kepada generasi-generasi tanyoe bak masa nyang akan datang. Meunyoe ureuëng jameun si kitab geukarang apa? Bubé raya kitab geupeugah, pakon neupeugah kitab, neupeuseulamat asoe Al-Quran, neupeuseulamat asoe hadis Rasulullah. Nak meuhana kitab nyoe, hana teuka baca sapeue nyoe agama nyoe. Maka ilmu itu akan tetap terjaga di saat geutanyoe mau bekerja sama. Ya, nyan sekedar informasi. Ka. Nyang taneuk peugah mak meutuah. Tamulai aju ilée bak ayat nyang tabaca bunoe tacok saboh ilée. Ha, hai jeuem teuka meudeuntée, poh padub, na nyang peugah poh 11, na nyang peugah siteungoh 12, na nyang peugah poh 12. Nyang beutôi poh padub, meunyoe poh sa lôn hana peugah. Meunyoe barokon mak, poh sa, na nyang poh 2 kupiôh. Na nyang poh siteungoh 3 piôh. Hana beuban lé lôn keu masalah duek treb peugah nyan hana beuban. Teutapi nyoe karena perjalanan. Teungoh beungoh na acara bacut idéh di Banda, dan na geuikot aneuk miet. Na geulakée seutôt Teungku Abang malam nyoe, tabai geuh geupeugah nyoe pre sikula, bék meulanya that geuh nyan. Dan bék meulanya that ureuëng droeneuh. Ka seb hék neuh ka dari bunoe uroe ka malam baroe ka hék neuh. Hék glöng tenda, hék nyoe, hék jih tu. Aneuk-aneuk muda pih hék, aneuk miet dayah hék. Ingat meurumpok ya istirahat. Pat tamulai phon? Nyoe hana lôn peugah peue laén malam nyoe. Hana berbicara masalah nyoe, hana berbicara masalah jih, hai tauroh lé nyan siat malam nyoe. Nyoe malam nyoe berbicara tanggung jawab dunia dan akhirat, tanggung jawab zahir dan batin, di ateueh mantong, di ateueh peue mantong nyang ka neupinjam bak geutanyoe lé Allah, baik itu berupa nyawa, berupa kehidupan, berupa pemberian-pemberian apa saja yang telah diberikan oleh Allah. Dan jikalau malam nyoe, sejauh mana pertanggungjawaban itu kita bisa bertanggung jawab? Ka, nyoe ka tamulai. Keu peurtanyaan nyoe that treuk. Meunyoe neuteumanyong ngon HP jeuet, neuteumanyong ngon tulisan jeuet. Meunyoe hana habéh teujawab malam nyoe, insya Allah akan tajaweueb malam singoh. Meunyoe neuneuk preh jawaban, neuék beuet sama deungon. Nah, ataupun jeuet tatanyong bak gurée nyang laén. Artinya taék beuet, jeuet taék beuet bak HP dan lain sebagainya. Awal mula ilée nyoe tamulai bak saboh hadis Rasulullah, selain daripada nyang tapeugah bunoe, nyoe tanyoe nyoe bandum nyang ka trok bunoe, nyang na di gampông nyoe, nyang na dalam wilayah geutanyoe nyoe, nyoe tanyoe Islam. Inong agam tanyoe ureuëng Islam. Teuma ngon leubeh pasti kutanyong pih. Nyoe blah noe nyang timang ngon lôn. Na nyang laén agama? Islam nyoe. Neujaweueb meutuléh lé malaikat. Ragu geuh ka jameun. Teuka ngieng akai teuh hana hi Islam. Buet uroe tanyoe mupat peungeut gob, ilanya gob. Ureuëng Islam na ilanya buet. Idroe na ilanya gob. Beutôi. Na ilanya droe na. Hai. Keunoe ngieng nyang bèk tinggi. Droe na ilanya boh na. Hana. Kon yak cok sikin yak sie-sie jaroe, kon cok jaroe yak peuduek ateueh apui ilanya. Droe na peubuet desya boh na. Nah. Na ilanya nyang geuh. Ureuëng Islam na ilanya droe-droe. Hana jijaweueb lé kah? Buka. Islam kah? Pakon hana jijaweueb? Neujaweueb beurayeuk ngat deuh geudeungoe lé malaikat, kon keu lôn. Lôn hana catatan bak lôn. Sabab nyang tamusu-musu nyan na manfaat. Lagée tajak bak ureuëng meuninggai keunan. Geutanyong lé ureuëng nyang peugah haba keu manyét diu. Nyoe syedara tanyoe ka meuninggai kon nyoe, nyoe teuseubut. Hai tangieng hana geubeudôh-beudôh lé tanyoe. Dudoe geutanyoe, nyoe kon nyoe ureuëng Islam, nyoe. Meunyoe teukeudi na salah gobnyan ngon ureuëng droen ka neupeumeu'ah, ka. Ladôm mata goe jih, ikée hana peumeu'ah. Geuyue seuôt nyan keupeue? Supaya menjadi saksi. Ilôn peutanyong di malam nyoe bak droen. Droen ureuëng Islam kon? Ureuëng Islam? Ha, ka geutuléh lé malaikat. Nyoe ngon kon, bak droen teuh treuk. Meunyoe droen neujaweueb Islam, bak ureuëng agam hana payah tanyong, sabab ureuëng nyoe lakoe droen. Han sah nikah ngon kafé. Han sah nikah ngon ureuëng nyang hana iman. Ka. Berarti aneuk tanyoe Islam ni. Pakon tapeugah aneuk tanyoe Islam? Kullu mauludin yuladu alal fitratil Islam illa abuwain. Mandum manusia nyang lahé u donya, lahé gobnyan baik inong ataupun agam, kiban nyang neukeuheundak oleh Allah, maka ureuëng nyang lahé nyan lahé dalam keuadaan suci, Nabi. Suci di ateueh peue? Suci di ateueh Islam. Kiban surah suci di ateueh Islam, artinya kita hadir ke dunia tidak membawa kegelapan. Hana dosa bak tanyoe. Nyoe tanyoe nyang lahé lam donya nyoe bandum, aneuk-aneuk nyang ban lahé, tanyoe jameun pih até manyak dan lagée awaknyan cit, lahé tanyoe dalam Islam. Nyan Nabi peugah. Hana jadeh lé jeuet keu dalam keuadaan suci dalam Islam. Illa abawain, Nabi kheun. Keucuali mak dan yah jih, mak yah jih lah. Keucuali mak dan ayah aneuk nyan kheueh nyang menciptakan aneuk berbeda kehidupan, terbalik daripada kejadian suci di ateueh Islam, mubalik di ateueh kejadian. Terkadang-kadang nampak pergerakan ureuëng Yahudi, nampak pergerakan awak Majusi. Nyoe Nabi peugah. Ka. Neudeungoe beugöt, óh lheueh nyan lé neudeungoe, neutimang-timang. Lôn bri iman keupada gata. Meunyoe peureulée gata beumaté lagée peurintah lôn. Peurintah lôn neupeugah lé Allah, "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Bék maté gata keucuali beudalam Islam. Tatanyong bak Allah, "Kiban cara, ya Allah, ngat maté lôn dalam Islam?" Beuna keujadian bak gata, ya, teuka lôn. Artinya, jaga aturan lôn. Nyang lôn yue bék kakeubah, nyang lôn larang bék kapaksa untuk kalangkah. Nyang ka lôn tham bék lé kaubah, nyang ka lôn yue bék kakeubah, neupeugah lé Allah. Sabe-sabe, haqqa tuqatih, dengan sebenar-benarnya. Na ureuëng boh makna haqqa tuqatih, takwa zahir dan batin. Ittaqullah, beuyö keu Allah. Haqqa tuqatih, peue makna yö deungon yö sebenar-benarnya? Takutilah kepada Allah secara zahir dan batin. Peue makna? Bék reuncana tanyoe dalam até, bék na dalam até tanyoe reuncana taneuk lawan Allah Taala. Nyan hana pih. Bék karu, ha? Hai, ho mandum. Bék neumeusah-sah, bék neupeugah-peugah haba, meunyoe kira-kira jeuet keu kaco, ureuëng droe nyang intat-intat barang, bék lé neuintat. Ha, sayang keu gob. Hana sie aneuk miet. Nyoe lôn kutham kareuna beuraturan. Nyang ka trok neukeunoe, nyang ka neuduek ramé-ramé lam kawan lagée nyoe, nyoe tanyoe han jeuet peugah haba nyang meuganggu gob. Memang droeneuh peugah haba nyan hak droeneuh. Tapi ureuëng di sampéng droeneuh hana aman. Ureuëng Islam adalah orang yang memberikan kenyamanan kepada orang lain. Bék gara-gara geutanyoe peugah haba mengganggu ureuëng laén. Walaupun tanyoe tapeugah haba ngon babah droe, ureuëng di sampéng tanyoe hana aman geuh. Geuneuk protes han geujeuet, geuneuk tham hana beuhe geuh. Teutapi gobnyan geumeungadu bak Allah. Nyan teuh geumeungadu bak Allah, geuteupeue lé Allah. Uroe kiamat geusidang keu lé Allah. Maka meunyoe neuneuk peugah haba, saya treuk. Nyan teuh droeneuh peugah haba, sakét até gob, imu ubat gob. Keupeue tajak peugah haba di sampéng ureuëng teungoh geusimak? Nah, keujeuet bék karu-karu, kon ngon lôn, ilôn nyang teukeudi ku, nyang teukeudi hana neupatéh. Nyang hai kupike, kubeudôh kutreun jih. Ka hana na keu melen treun Nabi nyoe kudeh peugah haba lé, nyoe hana kupeugah haba lé. Ilôn nyang ka kutreun-kutreun deh. Kon nyan bah, nyoe tajaga ramé-ramé, bék masalah teuh. Tanyoe ureuëng beuet. Na ileumèe fiqah, na ileumèe tasawuf sajan teuh, nyoe tajak di ateueh peurintah. Tatanyong bak Allah, kiban cara, ya Allah, ngat maté lôn dalam Islam? Beutakwa gata keu lôn. Beuyö gata keu lôn. Meunyoe hana maté, meunyoe hana maté dalam Islam bagi Allah, gata tawoe dalam adeueb lôn, kon woe dalam ridha lôn. Bék maté keu ilée, bék ka éh dalam lampôh jeurat, bék ka tamong dalam liang lahat. Beriman, ya Allah, karena dari gata meuiman keu gata tareumpok Islam. Watée ka lôn rumpok Islam, kiban cara, ya Allah, jaga Islam nyan bék gadôh sampai ngon maté gata. Meukiban cara ngon bék gadôh, beutakwa gata. Kiban cara ngon takwa lôn, ya Allah, tabeudôh gata mita ileumèe agama supaya ngat tareumpok keubeunaran nyang kana. Nyan teungku, ata nyan ka lheueh neutuléh, berarti bertingkat-tingkat. Tanyoe phon geubri lé Allah Taala iman. Meunyoe ka meuiman, tanyoe Islam. Watée tanyoe Islam, Nabi peugah pih lagée nyan, "Kullu mauludin yuladu alal fitratil Islam." Watée lahé dalam keuadaan suci daripada di ateueh Islam, watée tamaté adak jeuet beumantong suci di ateueh Islam. Makna jih peue? Lahé hana desya, até maté, meunyoe peureulée bék ceulaka, bék puwoe desya dalam alam barzakh. Tajak lam donya, Allah hana geujok desya. Geujok tanyoe aneuëk bak ma bak yah, hana masalah sapeue. Allah geutitép aneuëk bak ma. Allah geutitép aneuëk bak yah. Nyoe lôn peugah bak gata-gata, wahai santriwan, nyang usia gata malam nyoe ka tajak glah that SMP, nyoe hana SD lé. Nyang ka glah-glah that SMP watée nyoe pat bilék na, meunyoe han sép ka teumiké lom. Nyan rayeuk that tanggong jaweueb mak keuh keupada droe keuh. Meunyoe droe keuh salah, maka ma ngon yah jadeh tamong neuraka. Nauzubillah min dzalik. Droe keuh awak beuet. Dan tanyoe nyang ka rayeuk-rayeuk, itanyoe pih na mak teuh, itanyoe na yah teuh. Ma ngon yah tanyoe ka geuéh dalam alam barzakh. Geujok tanyoe lé Allah bak ma bak yah, kita bebas daripada dosa. Allah neupeugah, "Nyan aneuëk-aneuëk kah." Tapi kaingat, aneuëk nyan hamba Lôn. Gata hamba Lôn. Tugas hamba wa'budullah. Ibadat keu Lôn neupeugah lé Allah. Geupaksa tanyoe, geupaksa. Peugét, bék ceulaka. Allah Taala geupeugah atoran, "Wa'budullah, wa la ta'budu illa iyyah." Sembah Allah, jangan syarikatkan Allah. Nyan ngon ileumé tauhid. Étna geukira geutanyoe hana taibadat, mukhlishina lahuddin. Di ateueh keikhlasan beragama, di ateueh aturan nyang ka na. Allah neukheun, "Nyan aneuëk droe keuh lôn peulahé beuh. Akhrajakum min butuni ummahatikum." Lôn nyang suet gata manusia u donya. Lôn suet deungon kudrah iradah Lôn. Lôn peuleumah cara, artinya saya membantu. Karena na bantuan Lôn sehingga gata trok lam donya. Lôn pinah gata daripada rahim ma gata. Lôn ba gata u donya, neupeugah lé Allah. Hana sapeue na keuh. La ta'lamuna syai'a. Watée gata ba lahé hana sapeue na, nyan ka jeuet bék sok-sok that geutanyoe dalam dunia nyoe. Bék teukabô, bék ria, bék macam, bék nyoe, bék jih. Peugét, kita lahir tak membawa apa-apa. Watée lahé u donya nan teuhi teuh, geusambot tanyoe lé ureuëng. Begitu lahé, geuilah daya deungon geubantu lé Allah Taala kudrah iradah Allah, geupeutaklok kudrah iradah bak mak tanyoe. Akhirnya na ureuëng bisi, na ureuëng peugah, meunoe, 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 ka trok tanyoe u donya. Nyoe ka trok. Watée ka trok phon kiban hi, geusambot. Na ureuëng preh. Preh lé keuluwarga, neusambot geutanyoe lé ma bleuen, isambot geutanyoe lé bidan. Lheueh geujok geutanyoe dari phon trok teuh keunoe donya, geusambot. Geubalot ngon ija, óh lheueh nyan geujok bak ma. Até maté teuteungku lagée thot. Kita lahir di tampungan orang, watée talôn lam kubu, na ureuëng preh lam kuburan. Na ureuëng di darat geucok manyét tanyoe geujok u dalam kubu. Peureuseh lagée lahé phon nyang keumeuna até maté keuh. Nyang meunyoe na, meunyoe maté tanyoe irumpok lé gob. Hai na até aneuk miet nyang lahé lam donya nyoe hana soe sambot. Aneuk miet lahé di plueng-plueng ma bak jalan. Kana meurumpok aneuk miet bak ulée tutoe lam dong brok. Nyan hana soe sambot ma. Nyang meunyoe até meuninggai kiban, lagée ureuëng meuninggai hana soe teumé-mé. Nyan hana soe peutrön lam kubu. Biasa nyan dalam dunia, permainan dunia. Ha, hana jeuet keu meunoe-meunoe meudeh that. Artinya nyang tapeugah keujadian. Tanyoe lahé ipike lé ureuëng laén, isambot lé ureuëng laén, ibantu lé ureuëng laén, até maté juga lagée nyan. Allah neupeugah, "Aneuk gata hamba Lôn. Lôn jok bak gata jaga beugét. Lôn jok bak gata hana desya beuh. Meu-ubé titék, meu-ubé ék lat-lat. Hana semiskal zarrah yang ada pada mereka." Hai manusia, geukheun lé Allah, hai ma, hai yah, "Wal yakhsyal ladzina law taraku min khalfihim dzurriyyatan dhi'afa khafu 'alaihim falyattaqullah." Beususah tanyoe ma, beususah tanyoe yah. Hai aneuk meutuwah, kapike beu ôk ata lôn peugah malam nyoe. Bèk rugoe jak. Bèk rugoe kajak duek rapat meubuleuen-buleuen. Susah keukeudeh bak kapeugöt acara nyoe. Bak tapreh-preh watèe. Ka padum thôn tanyoe tapreh beutrok bak acara, tapi Allah Taala geuleubu keuheundak. Malam nyoe barô geupeurumpok tanyoe lé Allah. Ilôn pih bèk rugoe jak. Beuna peue lôn peugah, dan peugah nyan beumanfaat keu lôn, beumanfaat keu droeneuh. Gata nyang ka rayeuk-rayeuk, tapi bèk peugah kacau deungoe peugah. Meunyoe beutôi gata tasayang keu ma, tasayang keu yah, Allah geupeurintah bak mak gata. Geupeurintah lé Allah bak mak tanyoe. Neupeurintah lé Allah Taala bak ayah tanyoe. Neupaksa lé Allah, ma ngon yah wajéb tanggong jaweueb. Meunyoe aneuk nyang lahé keunoe u donya, maté ma, maté yah, geukeubah aneuk inoe dalam donya, kareuna ma ka geupinah teumpat di Allah, ka geujak keubah dalam liang lahat, ka geutamong dalam alam barzakh, ka geujak intat lé ureuëng ramé-ramé. Peue neupeugah lé Allah? Bahaya ma nyang ka maté, bahaya yah nyang ka meuninggai, kareuna hana lé keukuatan untuk riwang u donya. Andai kata taraku dzurriyyatan dhi'afa, engkau pulang, engkau menghadap Allah. Geutanyoe ka meuninggai tatamong dalam alam barzakh, takeubah darah inoe lam donya. Na takeubah aneuk saboh dua, inong dan agam tetap mereka itu sama. Dalam darah aneuk na darah mak, dalam darah aneuk na darah yah. Percampuran darah ma, darah yah, akhirnya geutanyoe jadeh jeuet keu manusia dengan kudrat iradah Allah. Nyoe ka lahé. Allah geupeugah, nyan aneuk kah meunyoe jiwoe bak lôn kon lagée lahé, man saboh rumoh kon lam nuraka duek. Nyoe kon ancaman lôn. Bék iya aneuk lôn. Keu lôn bék neupeususah droe, ilôn deungon susah droe keudroe nyoe. Ilôn pih na mak lôn. Ilôn na ayah lôn. Pakriban lôn bertanggung jawab kepada ayah lôn nyang ka geuéh dalam alam barzakh. Ayah lôn thôn 2000 meuninggai geuwoe bak Allah. Watée nyan lôn dalam masalah lôn. Na adék lôn lhée droe dalam keuadaan yatim. Mak lôn sidroe dalam keuadaan gasien. Na keuluwarga lôn memang ramé keuluwarga rot mak, ramé keuluwarga rot ayah. Na nyang na hareuta, na nyang hana. Teutapi kami ini bukan orang kaya. Lôn geuamanah lé ayah lôn na geuék-ék beuet. Ayah lôn kon ureuëng malém. Ayah lôn guru bak rumoh sikula, peugawée neugri almarhum ayah lôn. Tapi na geuék-ék beuet bak majlis taklim. Watée ka keuneuk meuninggai geupeugah, "Neuk, lôn na kuék beuet di meulasah." Geukheun bak lôn. Nyoe kupeugah bak kah kareuna kah nyang rayeuk. Lagée lôn peubeuet kah aneuk, ka peubeuet adoe keu siat. Meunyoe teukeudi hana péng keu aneuk na kukeubah barang baju sapat. Ka peubloe putra nyang jeuet ka peubloe, ka peubeuet adoe keuh lagée lôn peubeuet kah. Bék ilée kawoe dari dayah, meunyoe gohlom jeuet keu droe keuh, meunyoe gohlom glah droe keuh bék ilée kawoe, meunan sayang keu lôn. Dan lôn hana kuteurimong kah kawoe, barô kupeuidin woe beumalém keu aneuk beujeuet ka peubeuet ureuëng laén. Dan ka peubeuet adoe keuh lagée ka beuet kah. Meunyoe han sép péng, hana lé péng keuh, ka peubloe hareuta nyang lôn keubah. Nyan kumita keu awak kah, kon kuyue pajoh. Kuyue pakék bak ata nyang lagée lôn peugah. Nyan wasiet ayah lôn bak lôn. Teukeudi pih hana péng keu lé nyan, kabéh ka peubloe dum. Na saksi ya biya tadron peugah, mantong. Abina nyan saksi, Abina Jeunieb. Meuninggai ayah lôn di rumoh Abina. Kareuna ayah lôn ka brat sakét, treb sakét, brat sakét, pinah dari rumoh dasar di Lueng Teungoh, nyan rumoh dasar, abi jameun inan tinggai man dudoe, óh watée lheueh teumeukeuluwarga mak lôn, lampôh nyan, tanoh nyan geujok lé almarhum ninek, lé Abu Syik, keu mak lôn. Beudôh uroe nyoe minah keunoe bak lampôh barat, bak dayah abi uroe nyoe. Watée meuninggai ayah lôn, bak dayah abi, abi duek inan. Abi, óh lheueh nyan, ninek lôn, Allahummaghfir laha, mak abi, mak lôn. Dan na ngon-ngon lôn nyang woe dari Mudi. Artinya neuwoe siat, jak beuet Yasin. Jak beuet Yasin kareuna ayah lôn ka brat sakét. Watée nyan na geuwoe ngon na padum-padum droe, teumasok Aba Nasir Meurdu. Ha, uroe nyoe gobnyan saboh glam kamoe jameun di Meurdu tinggai. Gobnyan teumasok ureuëng nyang deungoe. Ayah lôn neupeugah haba talak geugutoh-gutoh lé putra deuh. Susah geukeudeh meuninggai kan. Pikiran geutahe, geutanyong nyang bukon, ka hai sakét, brat sakét. Nyang geugutoh lé ulée lagée jai that masalah, jai that beuban. Hai karena udeb lam donya dak barangkasoe na masalah. Ilôn ingat lôn ata nyan peugah geukheun lé ayah lôn, meunyoe pih hana sapeue na geulék. Lampôh rumoh ka peubloe, rumoh-rumoh ka peubloe. Nyan barô lôn klik, lôn tanyong dikrek. Ayah, sabab nyan wasiet. Mantong udeb keuh. Teukeudi lôn peubloe lampôh rumoh, lôn peubloe rumoh, mak pat geuduek. Awak lôn sikai dayah, mak pat geuduek. Neukheun lé almarhum ayah lôn, meunyoe teukeudi ka peubloe ata nyan neuh, ka musyawarah ngon aduen keuh, ka musyawarah ngon abi, ka musyawarah ngon abati di Kuta Krueng. Abati watée nyan, gohlom trok neuwoe, neuwoe abati ka lheueh meugreb. Ka lheueh meuninggai. Barô trok abati keunoe, keunoe jinie. Peugah bak abi, peugah bak abi na, ka peugah bak abi keuh, mak droe keuh iwoe keunoe rumoh nyoe. Neukheun lé abi watée nyan, "Gét bang, hana peue-peue. Teukeudi meunyoe memang ata nyan payah ipeubuet, lagée droeneuh peugah, lôn siap cupo geuwoe keunoe rumoh nyoe." Hana treb lé geupeugah nyan, rab iba meugreb, ayah lôn lakée jih woe bak Allah. Nyang lôn keuneuk peugah bak droeneuh, kiban cara lôn kutanggong jaweueb uroe nyoe di ateueh peurintah nyan. Dan ayah lôn pih na tanggong jaweueb droe geuh deungon Allah. Nyang keujeuet hana tajeuet piôh meunyoe ék na jeuet teumeubacut. Na gurée nyang peugah, geuamanah, bék beurangkaho neuh. Lôn até keuneuk plueng lam dayah baroe jih watée lheueh meuninggai ayah, kareuna hana lé biaya, lôn reuncana neuk beurangkat. Lôn meurumpok watée nyan ngon gurée-gurée dayah, gurée-gurée lôn meusidroe hana seutuju untuk lôn beurangkat, geuyue saba-saba. Teutapi lôn hana pat peutheun. Hana pat lôn peutheun kareuna hana sapeue na. Kareuna péng ubena péng teuka abéh. Ha, teubiet tamong ureuëng rumoh sakét, adé sakét, le that cobaan lah geubri lé Allah. Dudoe neukheun lé ayah, di ayah jinie, ayah thok. Meunyoe memang hana kabalek ilée u Samalanga, hana peue-peue katinggai inoe, putra kupajoh ilôn, kapajoh ikah. Kajaga awak nyoe, teuh inoe dayah. Ha, kangieng lah teuh nyang hana gurée ka éh siat. Putra nyang peureulée kapeugah bak lôn. Meunyoe na lôn jok, meunyoe teukeudi hana tamita, tinggailah lôn meunan. Nyan lheueh meuninggai ayah, tinggai bak dayah ayah thok. Di Babussalam di jinie. Dudoe lôn peugah bak ayah, ayah pajan teuma ilôn lôn balek u Samalanga. Treb neujaweueb lé ayah. Meupeugah, sang ayah nyoe ka treb tinggai gampông. Neujibalek keudéh u dayah, tapi péng hana. Neukheun lé ayah tamita aja. Hana mudah. Hana mudah untuk balek nyan bak peutheun droe. Kareuna hana jawaban nyang timang watée nyan, di ayah geuneuk jok keu lôn watée nyan, si teungoh neuseumeugöt-seumeugöt, meuutang sagoe nyoe, meuutang sagoe jih. Lôn balek u Mudi na ureuëng bri péng, lôn lakée ijin bak abu. Watée lôn lakée ijin bak abu, beungoh suboh lheueh beuet di balée beutôi, lôn peugah bak abu watée nyan. Nyan keuh watée nyan lôn peurtama sekali neudhôt. Peue neudhôt? Neudop kriet. Kheun abu, hai aneuk dua. Ilôn meunyoe teukeudi kah ka lakée ijin keuneuk jak beuet, lôn keuneuk jak mita péng, lôn hana kutham. Pakon nyang yue jak beuet kah kon lôn. Ikah meunyoe kajak beuet gara-gara geuyue jak lé ayah keuh hana payah kajak lé, sabab ayah kah ka meuninggai. Tapi meunyoe kajak beuet gara-gara ka droe kajak beuet kareuna peurintah Allah, droe kajak beuet kareuna peurintah Rasulullah, kareuna peurintah agama, kajak aju. Lôn neuk meujanji, lôn neuk bi keu kah, kadang hana. May yajtahidu, may yajtahidu fina, man jahadu fina, lanahdiyannahum subulana. Ci woe bilék, jak lop kitab alim muta'alim keulayi, ci baca. Nyoe lagée nyan meutuléh lam Quran, meunan meutuléh lam kitab, beurangkasoe mantong nyang berjihad di ateueh agama Allah. Artinya kita bermujahadah. Mujahadah nyang geukheun mujahadah, berperang itu banyak. Na ureuëng payah geumuprang deungon harta, karena harta nyan han teumbela geutanyoe ngat seulamat dalam agama. Harta dikelola oleh syaitan untuk dihancurkan manusia supaya menjadi temannya dalam neraka. Meunan keuh aturan droe. Na aneuk, tanyoe berjihad dengan aneuk, payah talawan aneuk, dan droe keuh nyak malam nyoe lôn peugah, kalawan nafsu brok keuh. Meunyoe na sayang keu ma, sayang keu yah, keuputusan malam nyoe aneuk meutuwah beu ék tapeujak. Beu ék tapeujak. Gata nyang ka SMP, SMP, gata nyang ka SMA, SMA, nyang agam-agam ilée, ya inong tamusyawarah lom. Meunyoe droe keuh mantong jak sikula, nyan pat kulah ubé raya, inoe manoe, trok bajée sikula i bilék, beudôh jak u rumoh sikula. Woe sikula, hana woe lé u rumoh, nyang siap tunyok jaroe. Nyan ka kupatéh biet-biet. Meunyoe ka patéh, lôn kujak lom keunoe. Meunyoe hana ka tiep malam nyoe. Hana peue musyawarah sabab hék keu mantong. Man ya inong pakriban Nabi ya, tamusyawarah lom. Tatanyong bak gurée laén treuk. Nyoe ya agam ilée. Meunyoe mantong jak sikula, dari sinoe jak. Jeuet mé Honda kuhan, musyawarah keulai. Kadang-kadang jiôh jak rumoh sikula, mé ka jak sikula dari rumoh, nyan ka jak ngon Honda. Peue jeuet mé Honda u dayah kuhan, nyoe tanyong keulai. Artinya aturan tapeugöt nyang bék mengganggu. Keupeue lagée nyan tapeugah? Supaya bék le aneuk, bék le gata aneuk dalam kelalaian. Ka beudôh kajak beuet lheueh meugreb. Meugreb trok u dayah ka ék beuet siat poh 10 treun. Lheueh treun beuet beudôh jak woe. Ladôm éh ju inoe meunyoe takeumiet ka tem éh. Meunyoe na teungoh-teungoh beungoh woe. Nyan suboh dan suroh. Sapeue gata? Peue tugaih geutanyoe dalam dunia nyoe? Islam ka jameun ka, seumbahyang gohlom timang. Aneuk peue teuma geutanyoe nyoe? Lé mak tanyoe ka seb susah, ka seb gundah geuh bak geupeulahé geutanyoe jameun. Meunyoe bit sayang keu ma, sayang keu yah, bék kabantah haba lôn malam nyoe. Hai meutheun lé biya, hai muduek lôn lam dayah sabe-sabe. Hai nyan, leubeh göt susah teusiat. Bak taduek lam dayah talawan nafsu kita juga berjihad. Man jahadu fina, orang yang berperang di atas agama Allah, maka lanahdiyanna subulana. Allah pasti memberi jalan keluar. Allah pasti membantu. Lanahdiyanna subulana, akan kamoe peuleumah jalan yang benar supaya kamu tentram dalam dunia, selamat gata teungoh uroe kiamat. Lôn nyoe adak bacut mak na lôn rasa. Padahai ka lheueh lôn beuet nyan, dua lôn. Lôn didaya lé Iblih, lôn didaya lé syaitan. Iblis watée nyan diilah daya bak lôn rasa untuk ditalbis pikiran lôn, lôn bék na lé dalam dayah. Óh watée lôn neuk woe dari dayah, memang lôn ka hai lôn beuet watée nyan ka glah 8. Andai kata lôn neuk jak meuranto ka jeuet lah bak peurakiran lôn. Tapi óh watée lôn neuk woe mak kon kok seuréng keujadian. Na ngon-ngon lôn ngon daerah nyoe, teumasok nyang bi-bi naseuhat keu lôn watée nyan geubantu-bantu lôn. Na lah geubantu meuseue teukeudi até magun-magun, até pajoh bu geuhôi, kadang-kadang hana kuah bak lôn. Ha, bunoe na lôn tanyong. Ha, gurée Baihaqi. Nyang iri bai, nyang sagoe droe nyoe. Ha, nyang geuh nyan teumasok gurée na geugantoe-gantoe glah lôn jameun di Mudi. Neucit tanyong bak geuh nyan. Pakiban watée nyan susah bak tapeubuet. Dudoe lôn rumpok. Kon droe lôn rumpok, gurée nyang peuleumah. Haya, haya aneuk meutuwah bék kaplueng. Beugöt, nyan kah ka idaya lé Iblih. Mai lôn kiban cara kupeutheun gurée nyoe meunyoe teukeudi kujak beuet lôn dan meunan cit lôn peugah bak Abu. Nyoe Abu meunyoe lôn duek lôn i dayah, lôn sagai i dayah, adék han lé balek u dayah. Kareuna hana péng. Man pakiban meunurot droe keuh, meunyoe nyang lôn pike Abu, meunyoe Abu peuizin, lôn lakée idin lôn jak meuranto lôn, nyan watée nyan nyang deuh lam pikeran lôn jipo keuh, paleng jiôh, paleng toe lôn jak Jakarta, jak meuranto, jak peubuet peue nyang jeuet untuk lôn kirém péng keu adék lhée boh i dayah, ataupun lôn jak u Malaya, adakala lôn jak ho nyang mungken. Neukheun lé Abu watée nyan. Hai. Nyan ka teuntée nyoe lagée droe keuh peugah. Nyan ka peugah lé droe keuh, sidroe-droe keuh ka mita péng i kah, ka neupeubuet adoe keu lhée droe, ka kirém péng keunoe u dayah. Awak nyoe inoe i dayah ka pike jaga lé péng. Soe jaga awak nyoe péng ka kirém, kadang hana ibeuet. Watée nyan, alhamdulillah, lôn sampai deungon uroe nyoe nyan hana lôn tuwoe, sampai ngon uroe kiamat, sampai ngon maté pun hana tuwoe. Neuhôi lôn watée nyan lé Abah. Abah Samalanga, Abah Budi. Neuhôi lôn lé Abah Said, neubi naseuhat. Neuk, droe bèk kawoe. Kaduek jinoe dayah, meunyoe deuk pajoh bu rumoh. Teukeudi peue barangkapeue peugah. Watée nyan lôn neuyue keureuja bak koperasi, bak koperasi dayah. Ngat jeuet lôn cok amilan bacut-bacut, jok keu adék, adék lôn sabab beuet imudi cit. Ha, ban lhée keu watée nyan beuet imudi. Nyang saboh beuet bak Walid Nu nyang agam, nyang tulot beuet bak Walid Nu. Nyang lôn neuk peugah bak droe mak, bak peutheun nyoe brat. Watée nyan geukheun lé gurée lôn, kareuna ilôn ka biet-biet hana lôn jak beuet. Nyoe keuh nyoe keujadian bak geutanyoe pih. Bak tanyoe keujadian teuma lôn. Awwalu ma yaltabisul iblis ala ibni Adam yasuddu anil ilmi. Cara Iblih dicok manusia, cara Iblih dipeuhanco cucoe Nabi Adam, nyoe tanyoe cucoe Nabi Adam. Dalam darah tanyoe na darah Nabi Adam. Dalam darah tanyoe na darah Siti Hawa. Nabi Adam ngon Siti Hawa neupeugét lé Allah Taala dalam syeuruga. Beurati geutanyoe makhluk syeuruga. Bak tuboh tanyoe mantong na bée syeuruga. Mantong na beunih-beunih beukasan syeuruga. Meubacut na darah tanyoe daripada darah Nabi Adam. Treun darah Nabi Adam dalam tuboh tanyoe. Seulaku tanyoe manusia, keuturonan tanyoe, nèk tu tanyoe Nabi Adam. Nabi Adam ka neuwoe dalam syeuruga. Siti Hawa ka neuwoe dalam syeuruga. Tinggai geutanyoe cucoe turoe nyoe tanyoe ho tawoe. Singoh uroe kiamat dua boh jalan, dua boh teumpat. Inoe lam donya nyoe na dua jalan. Wa tariqu ilal jannah, ilmu lagée bunoe tapeugah. Meunyoe peureulée seutôt Nabi Adam mita ileumé syara meutuah. Meunyoe ileumé kana jak ho nyang galak, hana masalah. Karena aturan udeb tanyoe kana. Wa tariqu ilan nar al jahlu. Kalau kita tidak mau masuk dalam syurga, maka iblis akan menampakkan jalan menuju dalam neraka. Sabab Iblih, saboh salah di Iblih. Geukutok lé Allah, geusuet dalam syeuruga, geupeuteubiet dalam syeuruga, han geupiduek lé lam syeuruga, uroe kiamat geupeutamong lam nuraka Iblih nyan lé Allah. Tiga salah di Iblih, hana geupeumeu'ah sampai ngon uroe kiamat. Nyan ban keujadian di ateueh keujadian nyang memang ka lheueh neugaréh lé Allah. Tanyoe padub boh salah teuh, tinggai reman keu raya-raya that. Salah rata sagoe. Uroe malam tanyoe dalam desya. Iblih saboh salah. Han geutueng taubat lé Allah. Lam nuraka iduek. Tanyoe manusia meuribée boh salah. Hana uroe nyang hana salah. Hana minét nyang hana salah. Tapi mantong aman teucara meutuah. Mantong tajeuet peugah rot asoe syeuruga. Salah hana, aturan hana beutôi. Pakon tajeuet peugah? Pat reman that geutanyoe sehingga tajak peugah droe asoe syeuruga. Ubé-bé raya salah, seumbahyang hana, jak beuet hana, sapeue hana. Maka lé Iblih, kiban cara Iblih dihue geutanyoe, dipeuaman geutanyoe dalam salah. Iblih han jipeutoe geutanyoe ngon ileumé agama. Nyang keujeuet ilôn malam nyoe mak, lôn musyawarah pih nyoe, lôn bi arahan pih nyoe, neucok keusimpulan lé droeneuh. Meunyoe jalan lagée tapeugah nyoe, meunyoe kana aneuk miet éh inoe dayah, pajan neuyue balek kubalek lom. Tamusyawarah keulai. Mantong nyang jeuet mulai bunoe na lôn peugah bak abi. Bunoe lôn kalon inoe di panggong na aneuk yatim, ya agam-agam, ha? Na aneuk yatim ataupun aneuk mutui nyang agam dan na yah inong. Ataupun aneuk miet laén. Nyoe aneuk yatim nyang ék ateueh panggong bunoe ju ilée. Ci meureumpok ngon jih, neuk, droe ka hana lé ayah keuh. Ka bantu yah keuh lam kubu neuk. Ka éh droe keuh lé inoe dayah. Ataupun nyang laén éh. Meunyoe kana aneuk yatim nyan pakiban, tapeuudeb tapeu beujeuet. Man breueh pane nyoe keu nyoe tugaih geutanyoe. Ketua pemuda malam nyoe tanggong jaweueb siat. Teungku keuchik geutanggong jaweueb, insya Allah geutem pih. Karena nyoe teungoh tamusyawarah tasarat. Aneuk yatim tacok inoe. Aneuk yatim nyang na inoe gampông aré, bék lé jak keunoe jak keudeh. Aneuk ureuëng gasien nyang beutôi-beutôi gasien, nyang agam-agam ilée. Memang jih hana cara ijak u dayah. Mubu hana i rumoh, teukeudi na bu hana eungkot. Aneuk nyan hai mak meutuwah ramé-ramé tajak cok. Arahkan cok jih puwoe keunoe u dayah. Han seb bilék tamusyawarah tapeugét. Meuleupah jai ureuëng kaya i gampông aré nyoe. Neupiké hana kuturi. Dum ureuëng kaya nyoe. nyoe, teuma kadang-kadang na nyang gohlom trok geutreun u bumoe. Mantong i langét idéh. Lahé uroe nyan sagai inoe tajiôh ka geupeue. Meunyoe hana neureumpok peugah lé droeneuh, ilôn pih kuseutôt sira kujak-jak meunyoe meureumpok. Ui woe keunoe gampông. Breueh tameuripée-ripée, lagée acara nyang na bak lôn idéh Rohul Mudi. Nam boh that mak siuroe tapabéh breueh. 400 ureuëng pajoh bu bak dapur umum. Na maté ku karab. Karab. Hai mandum karab ninggai, tapi mantong meujak-jak ku ilôn. Ureuëng nyoe na geujak-jak keudéh u dayah, hai ureuëng inoe na geujak-jak keu amé-amé keudéh. Keukalon kadang-kadang si leumah sakét, 30 impu nyoe, 30 impu ilôn. Karena meubeban. Wajar lah. Susah lam donya nyoe, si susah, hana seunang lam donya nyoe. Meunyoe hana tem putra si pue keudéh, taci peubuet ubé-bé. Putra nyang payah geutanggong jaweueb lé ketua pemuda, na gurée-gurée dum, tamusyawarah balek. Tanyoe sigoe Jumat sigoe treun lam gampông. Ureuëng droen mak na majlis taklim nyoe deh. Inoe beuet keu? Ha, nyoe ka kupeuleumah cara, ilôn meunan secara phon idéh jih nyoe. Sira neujak beuet mak, peue beuet uroe beuet Jumat. Kon. Jumat, Hamé, meuteupeu barangkapeue uroe beuet. Nyan sira neujak beuet, neumé breueh saboh reugam. Bék neureugam di rumoh, neucok breueh saboh reugam, neupasoe lam dompet, bék jurôh bak jalan. Akhirnya dum nan mantong tamé saboh reugam. Satu genggam beras, neucok breueh nyan neupasoe lam plastik. Neumeujak ju keunoe deh. Na 100 boh reugam. 100 boh reugam, reugam rayeuk tajok, na breueh kadang meulimong aré ataupun tujoh aré. Ka seb teungku pajoh meu-20 droe. Neumé breueh saboh reugam ataupun neumé breueh saboh mok. Tiep uroe tanyoe na tamé breueh, sigoe tajak beuet, sigoe tamé. Neumé péng meu-2000, neumé breueh saboh, saboh sikhan mok ataupun dua boh reugam, péng 2000, 5000. Sira neujak beuet neumé péng nyan tameuripée-ripée, tapeuduek, padum na péng. Nyan péng nyan keupeue? Untuk jajan awak nyoe ataupun untuk makan. Nyang seulaén daripada geumita lé ketua pemuda. Ketua pemuda tiep Jumat geutreun siat lam gampông. Ataupun hana payah treun, dayah nyoe beu-udeb. Beujeuet keu dayah, bék lé balai pengajian, meunyoe jak-jak woe balai pengajian. Ramé that cara teumantong i luwa. Nyan peugah pageue. Beutôi, pageue. Blah nan bu lampu jerat. Ha? Oh, tambak ka di krueng nyan. Ma peugah bilék gantung. Hai, no. Aku dong peugah, kan karab pungo, aku peugah-peugah. Karab habéh pikiran ku kubi. Buet-buet sa, ilong hireuen ku. Asai kana aneuk yatim lam gampông, ka geutreupon lom lé ureueng. Assalamualaikum, Abiya. Peugah-peugah, dah jawab, dah pikir ureueng kirim sedekah. Ada ureueng jok masalah, waalaikumsalam, puna. Kamoe dia na aneuk yatim bai gampông, na kamoe wé-wé, na moho daju lé. Keuluwarga hana ék geubantu, hana tadong peulaku bit ka batat inoe gampông. Ha, jadi kiban mah. Ha, ho tamé Abiya aneuk yatim nyoe? Lôn jaweueb. Neujok bak ureueng Islam. Na salah kujaweueb? Hana kah? Ah, neujok sinyak, neujok aneuk manyak nyang sayang, yatim nyang bèk muwi-wi, biar na soe peurumoh, neujok bak ureueng Islam, bah. Maksud jih nyang biar, nyang keu bak ureueng Islam neujok, bèk neujok bak Kristen, nyang tamong gereja. Kon rencana biar kamoe nyang intai keunan ujeuen nyoe, jeuet. Hai meunyo hana lé ureueng Islam lam sagoe nyoe, jeuet. Na salah meunan kujaweueb? Salah? Hana lah. Lôn peugah ilôn meunyo hana lé ureueng Islam inan, nah, meh keunoe. Ha, sayang pih. Geupeuleueh juga pih. Gèt dia kampung. Hai mak, aneuk yatim nyoe aneuk Rasulullah. Yas'alunaka 'anil yatama wal masakin. Allah Taala geutanyong bak geutanyoe lagèe lé geupeugah lam Quran. Allah Taala geutanyong deungon bak geutanyoe peue taurusan lé geutanyoe keu aneuk yatim, peue tapeubuet keu ureueng gasien. Meunyo memang awak nyoe geupeugah dalam Al-Quran, lagèe ka neupeugah dalam Al-Quran, "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin." Ramé that pendusta dalam Islam, geukira dusta pertama, han tatem peutimang aneuk yatim, han tatem bi bu ureueng gasien. Taseumayang galak-galak tanyoe, nyan geutanyoe pendusta dalam agama. Cok aneuk nyan mé u dayah, Man péng pat tamita, ilôn kan hana sit péng sajan tu. Lôn jak-jak, lôn jak-jak, nyoe tiep malam jak, adak beusakét, adak beuhana seuhat, adak beureugabat, jak, adak lam mantong mo. Taklik kana sakét beudan tu, taduek meunoe kon, taduek meudeh kon. Até meuapiet meuto, ya Allah, ya Rabbi, teuntang hana dong peugöt ni. Hana taéh. Darah dan lé pakiban ka ancô tuboh ka hana tadong kheun lé. Man ho neujak biak sabe-sabe peukan hana istirahat. Kan han ku istirahat, lom nyang ku istirahat di aneuk ku. Ka lagèe droeneuh siuroe nyoe rumoh. Hana neujeuet éh até beungoh padahai sakét neuh. Teungoh sakét mumang ni éh darah, kureueng darah. Tapi aneuk neuh hana péng jajan. Trok bak teungoh malam kadang hana neuwoe nak meukat lom. Hai nyang pat ureueng nyoe pai luwa nyang meukat-meukat kacang ah. Ureueng meukat kacang, ureueng meukat jagong, peue geujak hue becak tiep malam. Tanyong bak ureueng nyang meukat. Pasti geujaweueb. Lôn Abiya na aneuk miet lôn i dayah dua boh, miet hana lôn jak tiep malam Abiya. Nyang miet teukeudi ujeuen raya nyang paih susah lôn. Paki jajan aneuk lôn teungoh paih kucok. Ilôn lagèe ureueng nyan cit. Nyan ban beungoh nyang barô göt teuh, barô keuneuk tableut, keuneuk paih tableut meuta, ka idong inan, ka idong bak rinyeun. Ureueng nyoe na geujak keu nyoe. Ka idong na bak rinyeun balè lôn, ka lagèe ureueng droe nyan cok, putra nyan cok PKH. Lagèe cok BLT. Meupanjang idong. 10 ribèe teupeu. Peuet reutôh, 4 juta. Kiban mak tajak? Han tajak. Iklik. Hai tem ék beuet, ipeugah deuh, ipeugah grah, ipeugah nyoe, ipeugah jih. Meunyo awak deh rayeuk, sép sigoe bi. Tapi model nyang model nyek-nyek nyang sering deuh-deuh bak HP nyan. Hana le-le ilakèe, tapi meunyo sigoe, 2.000. Ureueng nyoe na geungieng ngon itreun ju teubalè bai ngieng na adong inong kuduek-duek ngon itreun ju. Ipakat ngon-ngon ni. Abi ai bai. Jak biang di péng 2.000. Hai peue-peue péng ka bunoe boleh tapi grah ku itu. Antreuk mantong ka jieb ie, mainoe grah antreuk ka jieb. Geutanyoe teungoh tapeugah haba jamé ka leumoh hai tadeungoe ka tajok lé. Nyan bak ka tajok keujih peugah bak ngon ni, ka jak jua biar deungoe bi péng. Teungoh bagi-bagi péng. Pajan tabagi péng. Ôn ribèe han jeuet gadôh-gadôh bak jaroe teuh, ôn 2.000 nyan beuna sabe. Hai tapike 5 minèt tiga, man 5 minèt tiga nyan padum goe. Nyan han sit péng ubena. Ilôn lôn jak-jak lôn peutheun awak nyoe, lôn peutheun ala kadar. Geubi lé ureueng nyoe bacut, geubi lé ureueng jih bacut, lôn cok lôn puwoe u dayah. Wah, keu lôn jok inan bak dapur umum jukeuh bayar mungken. Meunyoe ilôn asèe lôn peubuet bacut-bacut ngon tapakat ureueng, ureueng droen kan asèe cit. Dan na seubahagian nyang kirém-kirém keudeh uroe Hulu Mudi, ureueng nyang tangoe nyoe. Ka lheueh geujak keudeh u dayah, geulakèe nomor rekening. Abiya neubi nomor rekening dapur umum dayah. Lôn jok. Kadang-kadang até buleuen geukirém. Uroe nyoe teungku kan jeuet tapeugah, meunyoe droeneuh ka na teurimong inoe ilôn jeuet kufa. Hai bèk neukirém keunoe mandum. Ideh di gampông bak dayah, peue nan nyoe? Darul Ma'arif, gurèe geutanyoe ka geupreh ideh ka na aneuk miet rantô, ka na aneuk miet dagang. Nyoe aneuk yatim nyoe teungku ngat teudong jamaah limong boh watèe lé. Ngat jeuet ju keudeh keu dayah. Masalah han sép bilék nyan balè nyan tasong glap tapéh tiplèk-tiplèk. Nyoe pat bak binéh nyoe pih mantong jeuet tapeugöt. Meunyo taphok bageue nyan, silang krueng aju. Nyoe ubena lat ureueng nyang mata-mata tapah nyoe ju lé. Ayo. Nyang peunteng aneuk tanyoe pun normal. Peugah barang kapeue jeuet mak, taseukot barang kaban jeuet. Nyang peureulèe nan teupeue, "Lau taraku dzurriyyatan dhi'afa." Dalam darah tanyoe na darah mak, na darah yah. Ilôn jameun watèe lôn woe deuh lôn ngieng teuntang almarhum yah lôn geudong bak posko. Neuh, ho ka neujak. Buntu pikeran lôn. Iblih dibalot-balot lôn watèe nyan. Ipeuleumah meunoe, ipeuleumah meudeh. Ureueng nyang ramé pakat untuk mita péng, ngat jeuet ibeuet adoe. Meunan geupeugah. Ka yakin lôn, dudoe gadôh keuyakinan untuk beurangkat. Neuseutôp lé Abu. Ayat neubaca. "Man jahadu fina lanahdiyannahu subulana." Ureueng nyang beujihad fi sabilillah, droe keuh uroe nyoe teungoh kamoe prang ngon Iblih, ka lawan Iblih nyan. Droe keuh uroe nyoe teungoh iprang lé nafsu, ka lawan nafsu nyan. Hana soe lawan laén keucuali droe teuh. Lanahdiyannahu subulana, Allah Taala geubri jalan keuluwa. Na cara droe teungoh, ka peutheun ju droe ilèe. Gèt. Nyan deuh lôn kheun göt, susah teutap bak susah. Lôn mantong dalam beuban. Teutapi hai mak meutuwah, ilôn pribadi juga hana teubayang. Nyoe uroe nyoe ureuëng droen neujak titip aneuëk droen bak lôn hana lalôn po lôn. Neujak titip keuluwarga droen bak lôn, neujak intat awak nyoe keudeh u Jeunieb, ilôn pih nyan hana dalam bayangan, hana dalam reuncana. Teutapi keuheundak Allah, siapa yang tahu? Ngon gara-gara yatim bék rhot seumangat. Gara-gara tanyoe gasien bék rhot seumangat. Tanyoe tatanggong jaweueb kan makan tok awak nyoe inoe. Neucimita ilée meu-20 droe, 15 droe, 20 droe, 30 droe. Nyang agam-agam nyang mantong na ma na ayah, aneuëk meutuwah, nyoe ka lheueh ujian bak sikula. Teungoh pre siat, woe pre nyoe ataupun teungoh masa pre nyoe, bék kawoe ilée siat. Mé katho-katho Palembang saboh, ya éh keunoe dayah. Nyang bék neuk tanyong cupo, neumé aneuëk neukeunoe, neumé katho, neumé mari, neuk tanyong bak teungku, neuk tanyong bak pimpinan, neuk tanyong bak gurée. Nyoe sinyak lôn ka item éh dayah, pat kupeue éh? Pat lôn peue éh? Nyan nan, meunyoe bak lôn tanyong nan, nan kamoe peue? Pat neupeue éh, nan tanyong pai éh. Meunan lé phon nyoe, pai éh. Lé tajok bilék nyoe, kadai jih kadai éh lam salah. Bék nak tanyong pai éh, bilék na neupeugah. Neuk jok-jok aneuëk neutok keunoe kamoe droe mana patuh. Mangka lé yue éh keunoe biya pat di éh. Meunyoe peureulée pat éh neupeugah. Lampôh na, teupeu na neupeugah ju. Kiban kupeugah biya, neutanyong bak aneuëk kiban hawai. Meunyoe aneuëk droen hawai bilék beutôi, neumé bata. Neumé tuka. Oh, meunyoe teukeudi aneuëk droeneuh, ijih hana peureulée beutôi meunoe meudeh, neumé tiplek, neupéh di uroe. Neupeugah abu-abu, abu imat balée, droen jok labang. Hai kan, kan neugeutoh royong keu gob, neugeutoh royong keu aneuëk droeneuh. Pane mungken kamoe nyang geutoh royong keu aneuëk droeneuh? I kamoe meupeubeuet mantong, beuban nyan bék neujok bak kamoe. Han teurumpok seumiké kata nyan, Dreue. Musyawarah ngku bacut-bacut. Ilong ideh ini maté phon-phon musyawarah di ata meunan. Peugah, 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 ju sampai gigi bayang mungkin. Meunyoe ka tatem dumpu-dumpu, insya Allah Taala. Wa ta'awanu 'alal birri wa taqwa. Tolong menolong untuk berbuat kebaikan. Tapeuseulamat aneuëk ureuëng Islam, tapeuseulamat umat Nabi Muhammad tamé dalam dayah, maka insya Allah tanyoe ka tapeuhijrah awak nyoe, ka taikot jejak Rasulullah. Nyoe keuh nyoe hakikat peugét dakwah Maulid. Peue tujuan tapeugét hakikat Maulid nyoe? Peue makna Maulid? Ingin menyelamatkan perjuangan Rasulullah. Peue nyang geupeujuang Nabi? Agama. Kiban cara tapeuseulamat? Ngon ileumé agama, laén bèk jak peugah, hana peugah peutih lôn. Bil ilmi hayatul Islam wa bil jahli mawatul Islam. Ngon ileumé keuh agama nyoe udép. Tapi ileumé nyoe han tarumpok kada, han berjalan. Peureulèe keu harta, beuna ureueng nyang kirém beulanja keu awak nyoe. Meunyoe neutem, talanjutkan buet nyoe, insya Allah tamusyawarah keu laén. Beuna ureueng teungku nyang tinggai dalam dayah. Beuna ureueng. Sayang dayah nyoe ubé raya dayah. Dari ujong jéh lampôh, ho trok. Bak pageue jéh blah déh musala. Kan jeuet tapeugah bilék jinoe bak binéh nyoe. Nyoe aju blah halaman, balèe bèk lé lagèe nyan. Tacok balèe, nyoe nak keunoe ngieng teungoh kupeurunoe, teuma ureueng droe teungieng-ngieng ngon aku nyoe. Bèk teuh nak tanyong bak lôn nyoe kan tapeugah bilék, abi apa tapeudong balèe. Balèe neugrak ramé-ramé neupeudong bak teungoh, neupeugah bilék inak binéh nyan. Beutôi keunan ka kupeugah. Hana loading droeneuh. Meunyoe pih hana péng, nyan kama aneuk di rumoh, neulheueh lé dia. Sabab yah nidih di rumoh. Cok raja-raja, nyan ata kama jih nyan phok mé keunan. Até kai-kai hana jak beuet lé treuk, neujak keunoe dayah neupuwoe lom, na ituléh bak koran droe ureueng lheueh dayah. Neuhing ubé neuhing, tapi nyang ubé buet tanyoe teungoh tapeuseulamat darah. Nyan, lam darah tanyoe na darah mak, na darah yah. Kawoe u rumoh neuh ka tanyong treuk, "Mak, droeneuh nyoe mak lôn." Nyoe keuh peugah meunan keunoe, kadang-kadang ilôn kon aneuk droe, aneuk teumé nyang bak jalan. Pakon ilôn patang, watèe droeneuh peugah haba nyan ilôn han kudeungoe, pakon lé. Nan tukon peugah, Awwalu ma yaltabisul iblis ala ibni Adam yasudduna anil ilmi. Nyan mandum ureuëng jak u dayah na geurasa tanyan. Rupanya iblis dipeuhanco manusia. Kiban cara iblis dipeuhanco manusia? Dengan cara dia menjauhkan anak Adam daripada ilmu agama. Ipeuleumah péng, ipeuleumah ranto. Dupeue ipeuleumah. Meunyo baroesa siat ipeuleumah nyoe, ipeuleumah jih. Maté majlis taklim rata sagoe. Nyan godaan syaitan. Iblis akan diilah daya, itôb pikiran manusia, bék dijak mita iéleumé. Pakon? Li'annahu a'lam, al-ilmu nurullah. Meunan meutuléh dalam kitab Hilyatul Auliya. Karena iblis tahu yang bahwa ilmu agama itu adalah cahaya kebenaran yang neujok lé Allah. Bak soe neujok? Geuneuk jok lé Allah Taala keu hamba. Iblis diputa filem laén, ipeuleumah donya ngat bék deuh agama. Di saat geutanyoe hawa teuglah bak neuraka, maka iblis diilah daya untuk dipeutamong tanyoe dalam neuraka. Meunyoe peureulée keu syeuruga, mita iéleumé teungku, insya Allah Taala jalan teubuka. Meunyoe na peureulée, meunyoe peureulée tanyoe keu neuraka, silahkan. Jangan pedulikan masalah agama. Bék jak duek lam dayah, bék jak beuet teungku. Ilôn ka hana kuta manök droen jak sikula, jak sikula, jak sikula aju neuh. Man bu wa biya nyoe pikiran ku beu treuk nyoe nyai éh dayah bu beungoh bai bajeuet. Nyang meunyoe, sabab hana imagun lom. Hana inoe, oh na cara, peue cara, bu beungoh neujak jok. Ataupun ibeudôh jih inoe dayah, manoe-manoe, lheueh manoe-manoe, lheueh seumayang suboh, beuet Quran siteungoh juz saboh. Nyan ka hi aneuk ureueng Islam, ka na beuet Quran beungoh. Hana saban teuma saboh rumoh boh. Ibeudôh jih, lheueh beuet Quran saboh, lheueh wirid, woe bilék, cok jandok, jak bak kulah, manoe. Lheueh manoe, woe bilék, sôk bajée kulah, jak rumoh kulah. Bu pai pajoh. Meunyoe ipajoh bu beungoh, neujak jok. Bu cot uroe pai pajoh, neujak jok. Bu seupôt pai pajoh, neujak jok. Meunyoe hanjeuet magun keurôi. Meunyoe ka ilakée magun keurôi, jok kompor. Ngat tanyong masa mohan. Jok keu teuma, keu teuma. Ngat mandiri aneuk tanyoe. Bajée bék neujak cok, untuk phon jeuet lah nak cok bajée irah rumoh. Tapi ukeue-ukeue bah irah keurôi. Sabab meunyoe maté geutanyoe, soe seumeuran treuk. Bék sampai 'oh watée hana lé geutanyoe treuk, irumpok teuk itu lam krueng padé. Karena jih hana tanggong jaweueb, hana beurasa, na keucewa teungku nyang ka tamudeb lagée nyan, nyan biam nyang lagée droe peugah nyan, ék rugoe lôn, ék anco udeb aneuk lôn, ék na masa depan aneuk lôn. Mak, nyoe kupeugah bak droeneuh teungku, bang, lôn teungku ureueng jak u dayah, lôn jak beuet. Meunyoe droeneuh tanyong aneuk lôn singoh kiban pulan pulen, bék lé tapike keu ukeue. Meunyoe droeneuh tanyong biaya udeb aneuk neuh, meunyoe droeneuh, meunyoe aneuk droeneuh treb iduek lam dayah, bék lôn jaweueb ilôn, tajaweueb mantong nyang neujaweueb lé Allah. Sabab tanyoe manusia salah bak tajaweueb. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Nabi ka lheueh neujaweueb, "Man tafaqaha fi dinillah, kafallahu ma hammahu wa razaqahu min haitsu la yahtasib." Para ulama ka lheueh neujaweueb, peue teuma neujaweueb, "La li sahibil ilmi maqutun." Belum ada dalam sejarah ureueng nyang mita ileumé agama, udeb geuhnyan geuwoe dalam dayah dalam keadaan menderita. Na ureueng geuwoe di dayah menderita, ci pareksa kenapa dia menderita. Tapi meunyoe jak ék, meunyoe geujak beuet beutôi-beutôi, ubé mampu gobnyan jak, geupakée ileumé nyang lagée nyang ka geubeuet, insya Allah ureueng woe dayah la maqutun li sahibil ilmi. Belum ada dalam sejarah orang belajar ilmu agama hidupnya di bawah kolong jembatan. Artinya udeb deuk-deuk droe. Nyoe gohlom na kejadian. Nyoe kon sombong beuh. Dan ureueng jak beuet nyoe bék neupike droeneuh hana masa depan. Masa depan setelah kematian. Masa depan dunia kuburan. Masa depan kuburan uroe kiamat. Lam kubu tanyoe udeb teuk. Nan mantong alam barzakh. Kita terus berjalan. Nyoe baru saboh langkah teungku tajak. Udeb geutanyoe cuma tiga langkah. Langkah pertama sampai ke dunia. Langkah kedua masuk dalam alam barzakh. Langkah ketiga kita sudah berada di mahsyar, tempat perkumpulan hamba-hamba Allah. Tok lhée boh langkah udeb lam donya. Peue reuncana taplueng keunoe, taplueng keudeh. Maté pasti iteumé geutanyoe. Allah ka lheueh neupeugah dalam Al-Quran, geuyue bri thée bak Rasulullah, "Ya Muhammad, qul "Innal mautal ladzi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum." Katakan pada hamba-Ku, katakan pada umatmu, jangan pernah mereka bermimpi bisa lari daripada kematian. Pakon meunan ya Allah neupeugah? "Li'annahu mulaqikum." Barangkaho jiiplueng malik mawöt geudoho awaknyan. Maté di. Persiapkan amal di. Bèk gabuek lam donya, udép lam donya ka lheueh geutanggong jaweueb lé Allah. Tanyoe susah masalah donya, berarti tanyoe tapeususah droe bak ata geujamin lé Allah. Nyang hana geujamin lé Allah hana susah teuh. Allah Taala hana geujamin tanyoe masuk syeuruga. Allah Taala hana geujamin amal ibadat geutanyoe geuteurimong. Allah Taala hana geupeugah jaminan geutanyoe geulah bak neuraka. Ata nyan geuyue mita keudroe di nyoe. Tapi masalah keubutuhan dunia, "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Mulai malam nyoe syedara meutuwah, neumita hareuta jeuet lam donya, tapi bèk neujak paksa droeneuh. Neumita péng uroe ngon malam neujak keubah keu pusaka aneuk neuh. Hana geuyue meunan. Meunyoe droeneuh neumita tanoh blang, neumita keudè, neumita nyoe, neumita jih, pat nyang na tanoh neupeugöt keu droeneuh ata droeneuh mandum. Jeuet, silahkan. Tapi ketahuilah, liman tajma' maluka. Engkau tidak akan pernah tahu, la tadri liman tajma' maluka. Untuk siapa kamu itu mengumpulkan harta begitu banyak? Péng cukup jai takeubah, harta cukup le takeubah inoe lam donya. Watèe tamita péng, tamita harta, tanyoe meudosa deungon Allah. Maté tanyoe ureueng mita, harta tanyoe icok pusaka lé ahli waréh. Dosa hai syedara meutuwah droe teuba beuh. Gohlom na lam donya nyoe ureueng tem weuek dosa ama. Gohlom na dalam donya nyoe ureueng weuek harta, ureueng weuek dosa ayah. Maka harta nyang ka lheueh neubri lé Allah, neumeuseudeukah siplek, sikrek-krek teupeu, neuwakaf laju. Wakaf tumén, wakaf anoe, neumeuribèe-ribèe laju. Peugöt keu bilék dari binéh nyan meuseukeudéh, meureumpok bilék nam boh. Man nam boh nyan tabloe siplek siôn sapo kon lheueh tagotong royong laju. Ilong hawa ku that dayah nyoe beu udép. Barô udép dayah kon ngon jak ék beuet malam. Meunyoe ureueng droen ka na aneuk neuinoe adak neujak beuet, neujak-jak malam kamoe peue jak. Neujak kontrol aneuk neuh. Meunyoe dayah ka neupeuudép, droeneuh mak wajéb jak bak majlis taklim. Droeneuh ayah wajéb jak bak majlis taklim. Kenapa? Karena jak geutanyoe majlis taklim, nyan keuh nyan roh ileumèe nyang na bak aneuk tanyoe. Insya Allah pasti akan ada. Lôn na sidroe rasa meubacut. Na papa gohlom, meunyoe papa ku, ilôn han ék kupeutimang aneuk miet nyoe uroe nyoe i dayah. Tapi nyoe kon sombong beuh. Yaj'al lahu makhraja nyang tapeugah. Allah pasti memberi jalan keluar. Keu soe geujok jalan takwa, jalan keluar keu ureueng takwa. Ureueng takwa nyan soe? Ureueng tem jak beuet. Soe peugah? Nabi peugah. Malam nyoe tapeugah Maulid Nabi. Masa tanyoe han tapatéh? Peugah Maulid Nabi. Makna jih peue? Taneuk peulahé keulayi nyang lahé ngon sabab lahé Nabi Muhammad. Lahé Nabi geujok ileumèe lé Allah Taala, geuyue jak surat, geuyue jak bagi dia. "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Dan kepada gurèe-gurèe nyang teungoh seumeubeuet bèk bosan-bosan dong dua. Nabi neupeugah bak geutanyoe, "Innama bu'istu mu'alliman." Lôn geu-utus lé Allah. Allah menciptakan aku di dunia. Allah membangkitkan aku di dunia ini hanya untuk mengajari kalian dengan ilmu agama. Tanyoe ureueng seumeubeuet, ureueng peubuet sifeuet Nabi Muhammad. Ureueng seumeubeuet nyan ureueng meusifeuet ngon sifeuet Nabi. Aneuk yatim na sifeuet Nabi sajan geuh. Putra sifeuet, sifeuet yatim. Aneuk yatim seulama yatim nyan sama deungon udép Rasulullah beureuji deungon yatim. Maka aneuk yatim nyoe na hikmah jih, na keumuliaan jih. Karena na nyang ka gadôh, Allah Taala geupeugöt keumuliaan deungon cara nyang laén. Meunyoe jih berhasil, sidroe mantong malém aneuk yatim inoe i dayah nyoe nunggu, ngon gara-gara breueh seugeunggam, gara-gara péng 5.000 sapo, sigoe tajak majlis taklim, 5.000 mantong meuseudeukah. Ilôn meunan cara idéh nyoe, nyoe bagi-bagi cara. Sabab pakat udép dayah nyoe beu udép. Lôn tanyong bunoe bak Abi Putra, Abi nyang jeuet lôn peugah, na nyoe meudagang inoe gohlom Abi ya. Padum trép ka Abi tinggai inoe. Alhamdulillah nyoe Abi ya ka 13 thon lôn tinggai inoe. Lôn peugah, meunyoe hana udép kali nyoe Abi, cok rumoh-rumoh, cok silop-silop putôh jak woe gampông deh. Bak gampông ni reunoe deh. Hana kudoh jak lé sinoe gampông. Oh, meunyoe inoe gampông na pulang bak koi keudeh. Tapi dak pula indah. Habéh masa. Sabab beliau watèe neujak beuet kan rencana lagèe nyoe watèe neuwoe. Neubi idin jeumeuk. Ilôn lôn pike, lôn tanyong bunoe, lôn kalon ujong nyoe Ma'arif, Darul Ma'arif. Ilôn meubayang, lôn Ma'arif nyoe alumni Cot Prueng. Karena dayah Cot Prueng Ma'arif ujong jih, Darul Ma'arif. Nah, Darul Ma'arif nyan, Dayah Cetrueng, nan Dayah Cetrueng. Rupa jih nama di Binoe Tiga Treuk. Sabab ilôn jih nyang lôn teupeu, lôn peugah lôn pike. Punya cabang Dayah Cetrueng, lôn peugah keu Nabi. Lôn duek nibong. Lôn lakée izin bak abi jameun. Abi nyang peugah, nyan nyang ka neuwoe bubit-bit, siap, siap. Ka lheueh meujanji ngon abi siap. Nyoe Abu ka neuwoe. Gobnyan neubeuet lôn nibong. Ilôn hana lôn beuet bak Abu lôn nibong. Hana lôn jak lôn nibong beuh. Tapi lôn ék beuet bak Abu lôn nibong paleng kureueng meunyoe ék beuet na kitab-kitab na tiga keumudi. Tapi watée lôn jak-jak lôn nibong, meuteuk teukeudi meurumpok-meurumpok ngon Abu, watée jak-jak u dayah, meuteuk Abu meurumpok ngon Abu barang-barang kapak, watée Abu sehat mantong na almarhum watée nyan. Lôn jak lôn meurumpok. Tatanyong huköm meusikrek ataupun tatanyong ibarat-ibarat kitab. Sira duek-duek pat nyang meurumpok. Neupeugah, mandum na tabeuet. Lôn tanyong pakon hana uda ma abi. Biasa mie dayah lôn nibong, na meutuléh meuteuk Darul Ma'arif ataupun na huda lah. Ha, barang kapeue geupeugah, nyoe biya dayah awai. Dayah jameun. Kupreh ka dayah nyoe. Lôn nyang melanjutkan generasi yang selanjutnya. Status dayah nyoe, nyoe tanoh wakaf. Akan neujok lé ureuëng nyang beureukat hareuta. Nyang kana lé nyang ka tapeugah nyang ka beureukat hareuta geuh nyoe. Cuma nyoe teungoh-teungoh tapeulaku-peulaku kiban cara nyang mungken. Nyang keu nyan lôn tanyong, bunoe putra lôn peugah bak, putra teuma lôn peugah bak ureuëng nyoe. Huköm biya teuseurah bak droeneuh. Lôn keupingin that, Abi, ya. Lôn cita-cita, bék rugoe taduek tapeuhabéh masa, gurée-gurée pih nyang ka geuwoe keunoe nyang ka geubantu-bantu dari lembaga mana-mana. Artinya, abang-abang awak nyoe nyang ka jak-jak u dayah nyoe ka geuwoe gampông ka geuseumeubeuet-seumeubeuet inoe bacut-bacut, ubé-bé geuseumeubeuet. Mandum Teungku hawa geubeuna ureuëng inoe 24 jeuem. Aneuëk geutanyoe nyang ka iduek lam dayah ka seulamat. Na neutudum dosa hana tajak beuet, ilôn bak Abu lôn nibong lôn deungoe. Tarkul ta'allum min kabair. Dosa besar meunyoe hana muphom ileumèe fardhu ain. Dan geutanyoe bék teugoda deungon syaitan. Ilôn secara pribadi kan hana digoda, digoda. Tapi ngon uroe nyoe mantong na dalam godaan. Mau berjihad tidak? Ureuëng nyang peuseulamat agama, ureuëng jak beuet, ureuëng jak beuet nyan akan jeuet keu ureuëng takwa. Seumoga insya Allah. Nyoe nyang tapeugah nyoe mak dan ayah, na bahan reunungan bijakan bagi geutanyoe bersama. Meunyoe keuneuk tapeugah cara, ka lheueh na cara. Nyang pat Teungku, ha, keunan ukeue, na keudè tanyoe baju-baju sapo, kan jeuet Teungku tatiek céléng. Ha? Siuroe 1000 mantong. Mandum tanyoe nyang na kios, tatiek 1000, 2000 tiep uroe. 2000, 2000, 2000, ataupun beungoh 2000, seupôt 2000. Tabuka keudè, tatiek 2000, tatôb keudè, tatiek 2000. Nyan 2000 nyan tiep buleuen, óh watée ka trok sibuleuen tabuka céléng. Cok céléng nyan, bandum tanyoe, céléng nyang ka lheueh tapeugah, nyang ka lheueh nyan, dum nyang meurumpok. Na 60.000 sapo meuteuk. Ataupun na péng lam céléng tanyoe daerah 100.000. Ureuëng laén na 100.000, na 30 teuk. 3 juta. Insya Allah meumada untuk makan. Péng 1000 hana yum meunyoe sidroe teuh beuh. Meunyoe 1000 teuh, 1000 sapo tameuseudekah. Ureuëng 1000 droe, 1 juta jeuet keu péng. Kan jeuet jipeutheun udeb siuroe. Kadang-kadang 500.000 habéh. Até Teungku nyoe keu nyoe nyang geukheun cara agama. Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa. Óh lheueh nyan eunteuk treb-treb ka udeb céléng amal pribadi-pribadi. Insya Allah nyoe akan berjaya. Nyan keuh nyan ilée untuk malam nyoe nyang jeuet lôn peugah, idroeneuh mak dan ayah pih na mak na ayah, neujak beuet bék neupiôh-piôh, sayang mak tanyoe idéh dalam alam barzakh, geukeubah tanyoe dalam donya han sép ileumé geubri, ileumé Allah, akhirnya mak tanyoe geupeusalah lé Allah. Tanyoe peubuet desya mak ngon yah nyang meuilanya. Meunyoe pih sayang keu mak, sayang keu yah, maka keluarlah daripada kezaliman yang ada. Allah neukheun, "Faman taba min ba'di zulmih." Kiban cara teuma taubat, Abi, ya? Taubat nyang beutôi lagée geupeugah lam Quran, ubah bangai tamong dalam carông. Artinya keluar daripada kegelapan, masuklah dalam cahaya yang terang. Meunyoe tapeugah, tanyoe tataubat, tapi hana tem jak beuet, nyan taubat geutanyoe nyan kadzib. Desya nyan hana tapeubuet, desya laén tapeubuet. Tapi nyang geukheun ureuëng taubat, geuteubiet dalam jahé, geutamong dalam ileumé agama. Neukheun jameun lé Abu, lé almarhum Allah lahu Abu Lôn Nibong, i Dayah Mudi. Ha, ék beuet dewan-dewan guru watée nyan. Artinya ureuëng lah tujoh watée ék beuet mandum. Nyang lôn balée buton duek inan. Abu neupeugah, "Hai teungku-teungku meutuwah, tarkul ta'allum min kabair. Na neuturi desya raya, desya paleng raya dasar phon mulai jih ngon hana ileumèe, kheun Abu peugah. Al-jahlu ra'sul khabithah. Watèe han tatem jak beuet tanyoe bangai ngon agama Allah. Watèe bangai na ka teupeue keujadian, al-jahlu ra'sul khabithah. Dari bangai nyan keuh ujong-ujong tanyoe roh tapeugöt masalah deungon Allah. Dasar keujahatan dimulai oleh keubodohan. Pakon ureueng roh geupeungon gob, pakon ureueng roh geucok ata gob, pakon ureueng roh geupeubuet macam-macam nyang geukira desya uroe nyoe. Dan kiban cara bèk lé dalam desya. Meunyoe hawa bèk lé na dalam desya, beudôh syara meutuwah paksa droe jak beuet uroe nyoe. Nyang muda-muda beuna pengajian pemuda. Droeneuh pemuda menjadi humas dayah. Meunyoe ka tateurimong awak nyoe, adék-adék droeneuh, aneuk keumuen droeneuh, ureueng gampông tanyoe, ureueng lam daerah nyoe nyang ka jak beuet, ketua pemuda adalah penjaga. Tanyoe pih beuna tinggai di dayah, takontrol awak nyoe. Meunyoe teubiet u keudè bèk tapeusibok teungku, jak seutôt-seutôt awak nyan. Karena nyang peugah haba ngon awaknyan geutanyoe. Ka seb geutanyoe teungku jak-jak bak majlis taklim, taneuk jak u dayah kadang hana mungken lé. Bèk sampai aneuk geutanyoe juga jiseutôt jejak geutanyoe. Seumoga mak meunyoe neumeutem-tem.